Ngasi Taibang Kumhei YouTube channel na miyamgi thogal leftana tawrakpagi saruk ama ihan hanba oina laioi khraba aiba Hijam Guno gi Laman miyamgi damak puduna laksari Hijam Guno ing sok lising wasamapan kunga taruki jungi tang kunga mapanda Kaisampat thoksom leikaida leiba Hijam ibungohal amasung Hijam ongbi tombi anigi mapari oina Taibang khongdarakhi Lamdam asigi leihauda saurakhiba saknairaba aibasingi marakta ama oina maitai lonbu tungi mirolgi damakta awangba thakta singkhalamba aiba amani mahakna phangkhiba award singi marakta soklising ama chamapan humpu mangada mahakna ikhiba khudol haiba novel aduda Manipuri Sahitya Parishadna Jamini Sundar Guha Gold Medal Iki So lising samapan marfu humdoida Langjin Mangkraba Kisi Hairiba Wari Macha Sida Manipur State Kala Academy Award Funky Amadi So lising samapan marfu mangada Veer Tikendrajit Road Hairiba Novel Asida Sahitya Academy Award Funky Aiba Si Solising ani taragi September 13 Masagi chahi marfu mari surakpada Taibang sintha loiraduna nongaki Aibagi thawaina Taibang pal thadokrabasu mahaki khorjaina tharamba khuyek adudi tungi mirol kayana saithaduna lehoragani Aibana ivirambada yamna marik chumna khut thabirami adubu ngasi Masamasu oiriba aikhoina miyamda tahanjabada aibagi nungda phongdokninglibadumak yauba ngamkhidrabasu tabiriba khwai punamakna pukchel chauna ngakpigani aibagi ahanba oiriba novel Laman Hijam Guno Foundation gi ayabaga loina miyamda khudol tamjari Fairen thadani thasi numit ki ahing Mambana suk sukre Nong su thidli thidli churi Thoina di kande Nungsitna kanna sitpana Mi punamaki puningda Matam sadana akanba nong nungsit Laktuna malemasi Mathak makha ongadobagum singnahali Ahingi saruk ayamba haukre Kanamatasu mapan thokna khidre Maidingu ningthorengi Sana sangaida Nongyai chabuk lolam daigi senbung yaiba makhona nong nungsitki marakta lakna tarak Imphal turengi yet thangba torvanda maitai sana konungi manakta tava hawam lekaidan maitai ningthogi achanba manai selungbagi inkhon nungdani piklaba yumdom pok amada sahi kun mangaromta mangairivi masak matau sangkhollavi Nupi macha amana nauna phangjaba mapari tompok nausumli Ngasi nongmaninisi mangha nungai khite mapambom chongi adungai punsigi ahanba oina phangjakhivi mamomna mabu thadoktuna chalamdaida pikhiba khudam changdam punamak pirabagum tawkhi matam kuina pari mamom phangdrabadagi handakta nauna phangjakhi Karigumba akiba wakhal ama khanbagum tawi tumba yaramde Mangda thaliba thawmai machadu uraga amuk mangphaunari Mangol kachinda huinau macha amadi isi sina tumli Nawa oibagi haunaba Nong nungsiti lepa leite Ngaihak leiraga mi lakpagi sawum tarakle Mapandagi singaina Thong ilakpa tabada tamuvi ifing-fingna haugatli Yamna lonna mapandagi kaurai Iche thong hangdo Tombagi khonjeni khangladuna thong hangdokle Tombana imungda changlakle Thong amuk thingzille Angang tumkhrabara Tumkhre karigino Adudi yamna fare angang pokhatlo Yum asida namana cha leiba yadre Ivai laklaroi kuithava yava matam natre Navaina kadaida chatpa taraba Haujingmak arepadi khangdri Chatpadi soidre Mayang leibak omda Puragadra ningi
ngasi hayenggi manungda ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯊꯥꯎꯃꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯈꯠꯂꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯦꯡꯈꯩꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯧꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯦ ꯊꯣꯛꯍꯧꯕꯗꯤ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯣ ꯁꯦꯒꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯦꯝꯗ ꯇꯥꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯔꯥ ꯂꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯗꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕꯔꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯦꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯀꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯄꯥꯅ ꯃꯇꯞ 8 ꯑꯩꯈꯣꯏ 8ꯀꯤ ꯇꯥꯗ ꯈꯣꯏꯗꯣꯡꯒꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯪ ꯇꯝꯅꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯐꯝ ꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯝꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯕꯤ ꯅꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯔꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯑꯃ ꯁꯪꯒꯨꯂꯛꯇꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯤꯊꯍꯧꯔꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯃꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯀꯣꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯒꯦ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯂꯒꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯝꯁꯦꯟ ꯇꯨꯁꯦꯟꯕ ꯂꯝꯒꯤ ꯂꯌꯥꯝ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗ ꯄꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯛꯆꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯅ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯀꯥꯍꯠꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯁꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯕꯅ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯕꯅ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯪꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯍꯨꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟꯅ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯜꯍꯧꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯤꯡ ꯄꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥꯈꯟꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯐꯨꯏꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ
Mamai thangda mahakna karam tawna tamovigi khomlang makhak thaktuna mapunsi lelakpa haibana singbagi wa hek taba numitagi macemgi amasung mama mapa sakraba ahal ani adugidamak laman singge ningkhiba pumnamak amamamta oina ningsinglakle tamuvi mama machabu phatraba selungbagi makhutagi kanba ngambagi nungaiba marakta mapuroiba kainabagi saraba wakhanna nupi oibigi thamoida matam punamakta saktun leiragadaba awaba adugi amuk khallubada thoina asawba nungaitabana leiba ngamlakte inak khunba nupa asibu laman khumningbagi meiri ama tattana fauri madusu amuk langla langjin thibak ngamdana mangkhre wakhanna phumbangnarabada masada ayingba asaba faukhidre asup thenglaba ahing asida masada tumningba faukhidre hayeng nongalaklaga mahakna kari tawgadavano haina tattana khanba horakle mafam kadaida machem aduna angang adumaga chalamgadage haibadusu hanghaude marai bakidamak mahakna mama machabu thadokhrabara hek khalubada akiba pokle famduna leithokpa ngamkhidre piklaba imung aduda hangat handa chatpa horakle magi awaba puraba fuina horakpa nungsa sorna imungi machi khudingda khonthang yeirari nungsiba khangdraba taibang palasida mama machabu kanana sangjafam pibigani phatraba saing chaba sangagi machinda taduna arembada fanaba tawrubadagi mangnaba oiduna toklagadra singnarakle khallu khalluraga mi pairakle matomta khanba horakle hojik mahakna machemgi matung inba tarabadi kamdauba makhoibu tanagadabana kadomdana karamba maikai tamna selamgani kanagi yumda thunglamgani hingduna leiramkhigadra karamna mafam asi thadokani asina singba thoglaba ama laklasanu makhoibu thiruge leple maning thong tana lakle adubu thong hangba ngamdre makhut nikle karigumba thong sangba leiramlabadi kamdauba amuksu khalaki tungda halle muknagi fijet set amamba imungda khulai amatang phangba ngambra haiduna koima marakle kaina thangda singjang ama thengnare singjang du hiktokle singjang khok adu paiduna maning thong tana lakle asawbana masa thumhatlaba mama machagi damak nungsa thibana luton satlaba tombana thong manakta leptuna leire maya chikle nungsa sor thingle tapna pauren satle thong hek hangdokpa maktada mi ama tutharaki ngaihak oiruraba thongsangba oiramal khudakta tombana tutharakliba nipa adugi machin mensille nipa adusu pangal thokna lauge honaraki adubu pukningda asawbana maichak kallaba laman khumningbagi wakhalna singli khuding fauraba tombaga lanba paba matik nakhidre thadokhiba thoklabadi soidanamak mangba tare haiduna tombana machin mensinbaga loinana nupa adugi charam paikhre mapangal thokhankhidre asawbana henkhibana kari thokhiba khangkhidre mikup kharagi manungda nupa adu lekthakhre lektharaba fawbada amuk thadokpa tawkhidre nupa adu lengkhidre leimaida tuthakre tombana handoktuna lepi karisu kauraktrabada mapan tholakle thong ngasalle maning pangna laktuna sambal wangma lankhre maikai khangdana selakle nungsitki mang thaduna sarak paring yoraklabada ngangnakhiba mafam adu tana chatlamgadra khalaki macemdu sangjafam leitrabi mapuroibaga kainarabi mahakna taibang panasida kanada sangjafam thirugani tasengnamak magi haibamaktabu mapuroibaga mawpa saklaba mahakka mapagi mangai oiraba nongchup singjawda leiba kavui khun amagi khulakpaga ahum asi natana kanamata leijadaban thoklaba ama laklani maning maikai tamduna talage khanduna nongchup onduna selakle mang thana senkhiba tamuvina akiba nungsa thibana mangam sanba ngamkhide mahusana pangal solabi nungsa thigallabi nupi macha amana fibam asida kayabu kanna sengani haina khul ani ahum lanthokre tungda sadanbana talaklabi saji amomgum mathada macha konduna amamba ahingda maikai khangdana maitai leibak thadoktuna singda tongba
mapagi mangai oiramba kabui ningthogi mafamda magi sangjafam niruge ninglakpani adubu lambidi kadomda nongchup haram pangbada singleibak amada mapagi mangai adugi leifamni asina loire mana khangliba haibabu mahaki awaba khudung thibagi aroiba leikhidre nawa oiriba miron tadriba angang adusu aram khawrangbana khonthang yeina kablakle nongna masa pumba chotlabada ningthambana thak thak nikle ahangba michik mirau khol tadraba lamhang aduda kablakpa angangi khonjenna tangthak naidana tauthokre arapadagi khonthang yeirakli angauvi oiravi mamani adubu machabu hakannabada khong thangba ngamkhidre chap leple nahong thokle managandagi pari nawa thare matam bakta pamduna khomlang inba horakle asai makhai yawi khanglamdaba huinau machadu mama machagi mamangda mamai hairaduna leplare tamuvi ingak ngakre mitlu changjau anida ihaurak i ichel kallaba turengu hairak i sagi jatta poklaba ichaga pangkhak oiraba nama napa kainaraba nahakna ngasi ima ichagi itung ilaklibadi awaba saruk yage ningbra kana leitrabani haiduna aikhoibu ngak senbige khanbra sanglak ulau nangsu ichaga pangkhakni imagi tampakta phamlo law khomlang inge iman mirol khangdraba sagi jatta poklaba huinau macha aduna mama machada chagadobugum sangtrik yenglaki nong lepkhre nungsitti liri liri sitli Taibang isik hulaki tangthak naidraba atiyagi makoida masing lakngamdraba thawan misak singna aikhoi leiri haibagum tagup tagup ngan thoiri pari kap tokre mama oibigi matam bakta yata jaba phanglabada karamba machana awaba koktaba leibage pari nawadu isi sina tumthakre matam asimakti heavy makhong lanthokkhiduna machin manau singlak yawraklabani nongalamdaigi yawna mamsilakpa matamni namda pari amuk pokhatle mangda khongkap wairakle mahausana awa anangbata mayok yaduna lenjaraklabasu sada thaktabagi maichak kaya phanglaktuna lamsang chatbagi khudongthiba sidi kaidongaidasu thengnajaraktribini chumnagi lambi chatpa ama oina yawba matamda yawgani haibasu natte pondagi nanthoklaklabi pamu maga setnarabi awa kokthong purabi tungda sadanbagi huina khongun liraklagadobini mipai thibana mitna tathak livini matamna aduk thengjalakliba makhai mipai thibagi chang hengkatkre nong ngangadabasu thoina laptre matamgi khongchat tanabana magi sintha oiraki pukning chetlabi nujani yeira chawbini hojik fawba illi huinaw adasu insilluba yawda ikhang khangawdana saum ama taraki ananba lambi mathakta safu kanna selakpa pangal chawba amagi tamuvi chap lepkhre puningna mangam sankhre pakhat chawbini seng khaibaga manakhre asuki matik nikkhre pari nawadu tumba yakhidre onthokpani piklaba huinaw aduna tungda matung ilakliba saum chawba lamlanbadu thengnarage matagum mamai onduna leple mamit mana yungduna khumang hotna khonjel piklaba huiduna sangna khonglaki mapi mapa saklabi tamuvisu mangda chatpa ngamkhidre soidre magi matung ilakpa nongthanggi matawgum saum adu sangsalaki manak yausalakle piklaba huinaw aduna mapa chaba chadaba thidana lakliba adomda mapangal thokna chongsingkhre kananadi khangani fange haina talakpa makhoigi awabada yawningba soiraba matamda makhoibu ngak selakpa magi khomlang makhakna hinglaklaba mapwa saklaba tombani haiba karamna khangani magi mahut sinduna lehobani amuk hanna magi manakta lakani haiba karamna thajagani
Amamba marakta mipai TV masemdi mabu masak khangkhidre huinaw adusu songsin khonglaki tamuvina hairaki taibang mira khoyum laira nahakpo natraga aigi khongul lirakpa mira tombana macemni haiba khanglaba maktada pak hek haidokpa ngamkhidre nungsitki mang thana nungsa thibaga loinana talakpani macembu phanglabada nungaibana thumhatkhre sor hondokpaga loinana hairaki ainine ise tamubidi mang oikhre masa matomta thajaba ngamkhidre thajabhamsu thoktabana nupa adu soidanamak tombagi mathwai mamini magi minambadu khanglaklabada mahakpu thong sangba mayamna angang olhankhraduna mama machabu nungsibadagi mahaki mathwai mamina mafam adu tana laklabani tombana amuksu hairaki kaidore ise ainine tombanine namana chagidamak khanbada ithanta lehoba ngamdraduna nakhoigi natung ilaklibani macemdi magi wadu amuk taramdre lemai thakta tuthakre tuminna leikhre lengkhidre tombana ifing fingna macembu konkhatli hakchang kayatki awaba saina khonmakpu khangba waravi mahakna tungda sadanbagi sawum laklabada lepsai haibatamak ngaikhravana nupi oibigi thawaini khangba ngambagi chang henkhiduna angawbigum mafam khangdana wa ama faw nganglamdana taibang tayonnakhre tombana hanna macembu kaurakpadu takhidre mangle haiduna macemgi namdagi angangdu tharaga magi managanda posinbire macembu phaibamnaraduna ukha wakha nong langkhidaba lam macet amatang phangbara thirakle huinaw machadusu koin illi laina kubagum mana punglaba upal amagi ukhong thengnarure makhwangda yelakpa ngawong adu tingthokle macembu tapna thavire supna mamba ahinga oibane masa mathantaga ngaibane pukningda nungsa thibaga pokpane tombasu mafam khangkhidre kanararoi haiduna macemgi lawai koiren khobum thanna umle masing khangdana kamtharakle hanna kamtharaba tungda sor pikna naherake madu tabada tombagi pukningda khanghaudana nungaiba ma faurake macembu yamna tapna kaurake ngaihak leiraga losing tarakle mamit pangthoklakle ainine ise khangle angangdi aina pori isem hogatke matam asi kayam thengkhre nongan gadorukle hogatpa ngamgadra ngambra yenge asi hairaga wana hogalaki asai makhai lamsang selakpagi awabadu haksangda awaba fauramde mopwa saklaba tombana manakta leirabada mapukningda wai sangbaga loinana haksangi awaba helaki nangna kamdowna lakliba lona selakpani ithanta lehuba ngamdaduna kavui ningthogi manakta satkadaba natra mani nangsu aikhoiga leirugadra madu konna khanasi satlasi ngambra yenga macembu sauraga yamna wana lepkhathalle amuk ipai hore khong thangba ngamdre tombana kanararoi haiduna angang adu thare managanda macembu pokhatle angangbuna thada kole awa ana faudraba akiba khangdraba mapangal chauraba singning thogi mawongni nomna selakle singkhai fidu hungadaba malakle hainam leinam faurakle awang pombi liklana malem leimai tamlakle loktak ipaktagi haurakpa singel nawa khamyenba leirang tomsat hanba namiba malangbana awang pangna karakle likla oke ningduna mang thana yengkhibada karan laktriba samu lamsa mayamna yathinnage ngaibagum sauraba singsang pareng ama lakpagum urake una thapthokkhri yahongan ba cheklana yawan ba makhol tarakle tombana hairake iche matamna hanjilakle isin ipwana tabhaure amuk chatlubagi kanadre nongan bana halagani makha pangna ukhriba sing macha asigi napomda ngasi matam lelusi numit charaklaga nakhoibu amuk thilamge kari haibage aingonda amuk hangdrabasu
ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯔꯥꯝ ꯈꯨꯟ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯕꯨꯝ ꯇꯥꯈꯠꯂꯦ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯀꯥꯔꯕꯁꯨ ꯆꯔꯩ ꯃꯆꯤ ꯂꯥꯡꯈꯤꯗꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯅꯨꯡꯕ ꯁꯣꯔꯥ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯍꯥꯎꯔꯩ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯉꯥꯡꯔꯥꯟꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯐꯤꯗꯨꯞ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯛꯎ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯎꯄꯥꯟ ꯋꯥꯄꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯣꯛꯂꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯝꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯦ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯡꯊꯛ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯑꯄꯥꯟꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯉꯥꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯀꯥꯔꯨꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯁꯥꯋꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯖꯔꯤ ꯄꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯀꯥꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯅꯝ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯊꯪꯂꯦꯟ ꯃꯀꯥ ꯌꯧꯅꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯥꯠꯈꯤꯗꯦ ꯁꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗꯦ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯈꯔꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯣꯏꯅ ꯀꯦꯜꯂꯨꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯩꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ರೆ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯠꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯅꯥꯋꯥ ꯆꯥꯎꯉꯝꯗꯔꯦ ꯏꯅꯨꯡꯕ ꯁꯣꯔꯥ ꯇꯩꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯈꯥꯕ ꯎꯂꯦꯟ ꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯍꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯈꯥꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯇꯥꯅꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯅꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯍꯨꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯥꯎꯔꯨꯅꯕꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟ ꯄꯥꯕꯥꯔꯛꯄ ꯐꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯇꯣꯟꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯇꯣꯟꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯤ ꯈꯔꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯣꯏꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯎꯟ ꯁꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯁꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯇꯥꯙꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯍꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯙꯟ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯕ ꯎꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯃꯛ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯏꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯎꯞꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯃꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯁꯨ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯃꯛ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯇꯥꯛꯂꯨ
kana amatasu chatpa ngamnadre punamak mamai maksinare aduga chawbasu leibra yanglaku irang su khanglaku nupi macha manabu asumna ngamgani thajade kanagumba amagi thorangni tombasu kauduso thillabani mahi mahi chanakhiduna ahal aduga nipa amata ka ngai hore tadhan angakpani dako thodok ase ingol selungbana hanglaga kari haina khomgani inaw sidi aikhoigi iran karisu leite isorna tamba lakani aidi tomana sinbra ningi aikhoina mahakpu thadokluba onthokna lankhre karigi nakhoi tadribra tombaga tamubiga ani asigi marakta karigumba mari ama leinai haina khwaina ngangnai tomba laklaga khangani nupi macha asida selungbagi mityeng sangbra haibadi ngangnaba yawi tombagi di khangde mapuroiba ningbi nupi macha adunabu makokta masam hauba mibu kanana thajaba ngamgadage tombasu nahani ingo selungbagi manai oijai haibadani araiba minai maksu nate tamubisu pana machani mapadu khangdra mina sakhang mai khangne ningthaugi mana mathum chakhide haibadani maraibak thibadagi nongthonbana masagi wasak nakpadagi imung asi yaurakpani minai oikhibani adubu chawbaga puksel khojel tinana leiba ui masung langgidamak minai sinthai masung langgidamak minai sintha koklabada mangduna leiba natra nupigi ayangba pukselbu nang aina onba ngamba itikla adubu tadhan nupi masa asibu asup sectionna ingo selungbana honaribasi karigani maram lei nakhoina khangloi asumak tarakhigani kuide nipa ama thunglare tomba leite thiba khangde haina taklare khanglaroi ato aina khalamba soidrabani haina ringai maktada mayam lakpa ure ingo selungbasu yaurakle asaubana mangoinaraki asup yamba mi leibabu asup yamna laksa hankhrbani ko mayamak kari amata khanghodrabani ne ahanna aikhoisu ngaihak pothana rure tada aidi tumuso haiduna mayambu tharakpadi nate mayamna soiraga mahina aina phangjarabani hoi ibungo iyambana lalaba haibaduni tumningba haibasisu taklambadi nattabaduda nanai singna soikrabani tombadi laktribra kaurudribra nanai thiba khangdre soide naha adu aina singnarakpa kuirabani ngarang maktada sumnata aikhoina sonabatani mahakna kadaidagino hekta taramibaduni tabada natana mahaksu sangba yaugani hekmak hairibaduni soide naha adu aina singnarakpa kuirabani ngarang maktada sumnata aikhoina sonabatani mahakna kadaidagino hekta taramibaduni tabada natana mahaksu sangba yaugani hekmak hairibaduni mahakpu aiga unahallu hairaga unahandana thadokriba asina kananano thabadi mayamna thakibani adubu madusu aina tare tada wa amadi haijage masi misi mina yaurabani ko zomi bungo punamak asi aikhoina thoidabadagi thokre aduga marudi tombanak tasengnamak aikhoibu hatpani kanade paw asi sana konung takludaba yadre aduga tada maikai thungna pawjelu aikhoigi misu thakho tombabu thihallu asiba masa asisu loisenba yadre ko mahaki pukningda lona lingkhiba wakhalgi sanglen adu ngasidi khambi maina sakre mangda sanarik siramlaga taibang mangphaunabada ihang hangna leirambaga manakhre masana masabu ikai jaraduna amasung kanajre ningladuna sana konung karunaba thorang loikhre asomda ahan aduna manau singda tombabu thirunaba mathang mathang sintha pikhre selungbagi macha manai pumnamak irang langnakhre siriba nupa adugi imungdasu pau thakhre selungbi atombi phauba mipaiba yaukre adubu mahakidi mapukning wai sangjaramlagani pumnamak asigi mathakta singnaba nungaitabana thamoida omsak naraklibadi tamubigi mapuroibani chawbagi khaina maichak phanglaba thamoida anauba maichak hablaki maran leitrabi tamubibu singnadaba ngamkhide singnaduna maran pibasu ngamkhide ingo selungbagi thawin sina thokhrabara ninglaki amuksu waraujai mahak masabu pangmalli haiduna tombabu su warawi seranaba wakhalgi makha ponkhiduna
kana amatasu lande tawigumbasung kanana lande khangani matamna sajatna tungda thoklagadaba thabakna masa masagi maral takpham thokpa masana takcharakpa haibadu mangai laikai na ngangnaki tombana tamubigidama khotnaba hakmalli haina Masem saklabi adugi khomlang makhak thaktuna mama amattagi matambakta yataminarakpani haibadi kanana su khangbide khanglaba phawbudasu mahusana maran thiba heiba mioibana anganba saruk yengbide amambada thijanba pamje chawbadi khangi kanadagi tamubidagi tombadagi lautunabasu oiba yai mamit maknade uhobana tabanina asumna khallabadi chawbagi su maral leite tombana amuk macemgidamak magi mathwai katlaga khomlang laman singluge taibang phawbata ngairiba pari nawa kalamge khalambani adubu kanana su khangbikide khanghanna batanja su bibikide kupna laikhraba leiron chanbaga manakraba wafam adu chawbana khanbada aruba paukhongum thokre hauna sami oibagi nungaitabana mapukta awabada maphawrami nungaitaba asina maram oiduna amaromda magi pukningda wai sangba amasu phanglammi magi damak nongju nungsa khanglaklabi mahaktana nungsijaba oirabasu madugumbi mahakna masagi oijabani khanduna masamakna pangthoksakraba thabak adugi damak karigi nungaitafam thokpage magi awaba kokkibagi damak amasung ningba thungkibagi damak nungaifam dum thoklavara khalladuna amuksu hena nungairi ingo selungbagi mataw aduda adu oidunasu pari nawa adugi damakti wadava ngamlakte mamittagi mapi sintharaki masagi masak ningsinglubada nungda omduna saglaki asi oireko mioibagi mapok haibase maitana wakhaidriba fawba loiva naidraba khangba ngamdraba khutsin matung inba natana kanana su sinba ngamnade taibang layumda tariba pogi marol leite leppa ngamnade asi mangai kanade satnaba matam oiraklagani nahaki na tholoi thoklo landraga unarakani amana hodoklaki mani tada madu mangaire mayang leibak tana chatkadabani halakpa halaktabagi wadi ishwarna tambani mibu asi yona tona sangagum sijinnakre mamal piduna leiba yaba potka manana leikhre minai funga lingdana atopa pambaina migi punsi lennaba karigumba ama leitrabara matamna taklaraba haibaduni mahai mahai thaurang loinakhre tamba nupa tarani mayang leibak yaugadaba taret amana tanna amuk halakani ahum amagina matam leptabasingi manungda chawbasu amani ingo selungba lakle hairake aisu nungaite adubu yadredo matam khara yengukho warabasu hairako aina ngamba mateng panglakani yamna phani selungba aduga handak tamubina tombaga chatkriba asidi nangdi ikhangmak khangdabra aidi karamna khangani ingo selungbana khanglibadu mangai adudi tamubigi mapuk thokna tombagi mapuk thokna oiba tarabra hoi napigi puksel haibasisu angakpani masinabu pharamale selungba kainabagi kainaba wangang asidi aibu malom thamlina malomgi wanatte ingodi lande aigi iraibaknani hoi kona khangnarakpa haibaduni aingonda ngakna thoklibade mi phawba hatoklamlibasini ngakpham thoina leite puksel lepkhraba migi mafamdudi aikhoidabu sonmanbagi ngamjadabani karigi nupi macha adubu adup sectionna sangluribanu sanglaba maktada nanthokhribasini maramdi araibani sangpham thokpani hoi aigidi laibu lairi tombana nangbu onthokna thina halamkhre hatpa kaude kanbani wafam asina sumlabadi karigi miyoibana masagi nungainaba hotnaba mahusani madugi khallabadi chummankhravani adudagi henba kari amuk leiribage mapi chadum taraki chawbagi maithongdu musuk muna kahatkhre makhon nikkhre wa ngang bangam khidre aihak konung karukhige nakhoi chatlagadaba natra mayamna hoi haina khumhoi
Chaubadi makok ngaukre magi singlida I chendabagum ningkre sanajing phambaina khanghaudana ningkhaiduna makok thakta nallabaga manakre nungsa fuikre mamitta I kakre makha chiktuna khangamdana haurakpa pukninggi wadu pukningda phaba laknari mayamna chatlasi hainarakpada mangphaunare taibang isuk suklamdre korou nawasu sauramle akoibada laina yengkhibada pombi seklana pamel usada tonglamle mayam dubu munna yenghowi chatloko haibagum sekla tumin kaidongi nungsuk nungjanaduna uyan saktinnabani inungba sora tairaga sekla mapang kainagani kadigi aduk wabage masa maring chawraba malem mausida punna tongminnabani nongma soidana kainagani waruganu haibagum chawbagi puningda fauraki Makhoi taramak mahi mahi thoknarakle satkhrsanu kadai fawba satlambage yengkisi selungbasu konung yaukhare pau pumba sana konungda tamkhare mapugi achanba manaini waruganu haina themjinbire selungpham kabada mangairi phamnaiba anobagi haunaba mapugi yanaba honabada magi mathau oirakpani tanna sana konungdagi pau sentokhare Tomba amasung tamubibu phanaba kana amatana sangjafam pifade piramba thoklagana ningthogi chairak phangani pau asina maitai leibak sin khare asomda amubagi haksangdu haunabi matung ina loisinnaba hona khare asomda chawbana mayang leibakta chatkadabagi khong hek thangdokhibadu chingi napom yaukhrabi thawai hingnei senkhibi laibak chawbi tamubigi khomlen chamduda taseng na faurari Pamu magi mapukta maral leitavi mahakpu mapuk sekpra singnakhi matam khudingda mahaki mayathang ngaijakhivini ngasidi magi mayathang loramdana pari nawa puduna selaklabada tamubigi mapukning khongji thanglare adubu matam tanja sakhidavana magi yathang ngairudre arapa chingdum adudagi magi maran ngakpinaba nijaraki Mapoksida magi masak uraroidra khaluba maktada thoina mapuk naurakle khaina maisa langlabi pukningna kaidong pham thijabagum nungsi khudol machabu setna mathada konsenje khanna tumkhibana khomlen manglan chaduda chawbagi masak udlare arapada leplaga mapuroibana yenglaki nungsuk nungjanaduna matam baki machabu piyu haibagum chawbana makhut tingthoraki Mabanigi marakta achauba ipak amana thatpagumsu uri asom thangba torvanda tamuvina tangak yenglaki ipak lanba ngamdraduna makhut ani thangatuna pamu mabu kaujarui adubu magi wadu thawoidabagum chawbana mamai leiduna satkhri madu urubada ningba kairaduna khonjel wangna kauraki lawbirakho haiduna ikhang khangna mangphaunare Konjel thokna kablaki hanna yengkhibada kana amata suleiramdre huinau machadu natana taibang faure khanglabada kappa khanglep leple maikai mari leiduna amuk yenglaki kana gumbana takhiramgadra haina tamubi mipai khare huinau machadu su ingak ngakna hogatlaga koyeng yenglaki tombasu leiramdraba aduda tamubigi mabukta mawol khalaki Karigumba selungbagi mina phaduna pukravara ima isabusu amuk pharakhigadra asumna khallingai khudakta tomba thunglare makhutta chayom ama paiduna numit phana yamna karaklaba matangni macemgi matawdu ubada tombana macemda hanglaki karigino ise namit nana tathak yenglibade onthokpa mangama manglammi navaigi mabukta nachembu singnabagum urami Chingnage hairabada ichebu munna khangdavadagi aibusu khangdavadagi oiba mangai karisu singnarugan phare singnaramgani haidunasu magi manakta hanba yaba matang thoktre amam angan khairiba isornadi khangligani matam amada khangnarakpa haibadu mangaire warubagi kanade aina sayom purakle angang adugi yengduna kharadang sararo lok macha ama leibani mi kana su tadava chingni nasanau sengdokluro
Kadaidagi purakpa chayomno Maitai khundagini sing salamba maitai maraktagini aigi awamal oina pirakpani nahakti charaklabara sare aigi di khalunu nongmani ni chadabanadi siba yaroi uhai wahai su yauri chatlo nasa sengdokluro chaba thakpadi laibabu lairi kadomdano amuk chatkadauba luwang lon khul yaugadaba numit nini gi lambi watli asamba sing lambi da chatlaga nongmagi lambi ni hai aihak lambi khanglakle asamba lambi da chatpa taribra akoibada chatpa yaba matam natre haujikmak chaba thakpa loiraga sing asi lalaga achauba singsang asi tana chatkadabane tampak to muk kumba taribra kumlaroi singsang pareng asida chatkhiba yagani utong da cha kharadang pirakpasi isesu khara saro tamubisu masama u sengdokluge haiduna chatkre ngaihak leiraga amuk halakle sidana ba haiduna aphangba kharadu sare sai haibadu mangai pukning leita dabagi haunaba saning taba ngamkhide aremba kharaduna huinaw aduda pizari warubagi kanade nakhoi anigidi naraibak farabani hoi adubu onthokna khoirang khre kawui khundabu sangjafam piramgadra karigi piramdani ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯣꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯈꯠꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ matam phana sangkhre pajina sidringai mamangdagini khulakpidi khangnabra khangnai madi kauramgani haiba thajade karigino magisu aiga hominnavi macha ningol amale aiga manai haiduna aivu onthokna nungsibi pajina hau kaba khudingi aigi haufi tamlaki isorgi kripa haibaduni khanglamdragasu wari wakhong linaraga soidana khangbiramgani aduda aruba amadi lay karinina maitaiga kabuiga ahanba marup sanarambani singi michen ama maitai ningthona lotloi haiduna kabui ningthona mangsat tanbadagi mari tatna khrabani adudi kamdawni makhoina bu yabirabadi karisu leite aduga aihakti khun manung adumaktada changbadi yawba yaroi chingleibak aduda ai ithanta karam lelugani thawai sidanaba pari chawba ngainaba leluba haibaduni nabaibu mayang leibakta puba haibasi soidrabara soiraroi tangdangba numit thadi khangdri khulai thuhaudrabadi selungbagi thodau aduda singnaraduna ai adumak laklabani aina hankhraga khangluba haibaduni nahakna chatkhraga maga amuk unaba phangkhigadra isorna kari tamligabano unavasu yai unaragabu kari kanagani mana aibu thirakpa ngamgani haiba thajadre hoi adubu takpham thokpa wanina taktabadi yade aibu su singnaramba yai yamdrabada masi sengdoktabadi yade wari sana sana lakpana singsang pareng adu yausalakle mathang mathang kakhatkhiduna singthak yaurakle singi ayingba nungsitna hung hung sitli haipal leipal pumnamak basanta sanglakpada ngamna yening hulammi yengbada pukning hunabagi masakni piklava lambi macha aduna mama macha makhoivu oklambaga manakhre pombi sekla kayana harauna isai saklammi awa kongai kokningaini tawigumbasung tamubigi thamoidati phauruba ngamkhide khaina maisa langlabini haksangi pangal sollabini sada thaktrabini adugi mathakta mipai thibagi ngamkhai leitrabini ningthiraba mahusagi sakpham adu ururaga mamitta ira selakle hikhaina kapkhre tombana khamlake hojik kappa matam natre singleibak yawraklabani kanagumba takhi ukhiba thoklabadi singnaba yai asi ngaktani miyoibagi punsi haibase punsina lomdriba fauba asumma oire haiba khak lepa ngamde mikha ponba aikhoigisu nongma matam lakhini satpadi lepte ching napom amagi mathangda ama mathang mathang sangsinkhri korau mami samlakle
ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯎꯅꯨꯡ ꯋꯥꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯋꯥꯁꯨ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯈꯥ ꯋꯥꯡꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯆꯠꯅꯈꯤꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ, ꯊꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯪꯋꯥ ꯋꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯊꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯃꯨꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟ ꯅꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯌా ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ leplaga ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯅ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ, ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯟ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯕ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯝ ꯄꯨꯕꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯂꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯟꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗꯒꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯈꯪꯏ, ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯄꯥꯒ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯌꯧꯒꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ? ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯕꯨꯏꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕు ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯄꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯥꯃꯨꯡꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯝꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯣꯝꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ, ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ꯫
ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝꯖꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯥꯋꯥ ꯑꯁꯤꯃꯇꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯆꯦꯝꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯣ, ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯃꯆꯦꯃꯛꯅꯤ ꯅꯤꯡꯂꯕꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ, ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ, ꯇꯃꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯟꯅ ꯆꯨꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯝꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯥꯋꯥ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯅꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯛ-ꯍꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯣꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯒꯦ? ꯃꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯛ-ꯍꯩꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯞꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯃꯛꯇꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯃꯈꯥꯛꯅ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯁꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯖꯒꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯦꯝꯕꯨ꯫ ꯍꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤꯅ ꯃꯃꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯤꯡꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯝꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯦꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ, ꯆꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ, ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯛꯁꯣꯛ ꯂꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯤ, ꯄꯣꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯤ, ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯨꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯆꯤꯟꯗꯝ ꯂꯥꯡ, ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯥ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯅ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯁꯅꯨ, ꯄꯟꯊꯧ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯁꯅꯨ꯫ ꯇꯝꯗ ꯄꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯈꯤꯕꯤ, ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯥꯎꯔꯝꯕꯤ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯤꯈꯨꯠ ꯆꯜꯂꯝꯕꯤ, ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯅꯔꯥ ꯐꯨꯛꯂꯦꯗꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯠꯆꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯛ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯨꯠꯈꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯣꯡꯈꯔꯦ꯫
Nongyai Chavuk Lo Lafau Ngarian Singthaki Kavui Khungi Sidai Amadadi Phausu Langnavagi Makhol Tari Amuk Su Lepi Pakhang Phanda Yarek Pakharana Tumba Yadraduna Mai Yang Basu Yauri Marak Marakta Arapada Lamiena Kekna Konglaki Yumda Yokpa Yanbana Konthang Yaibagum Okli Ngaihak Leiraga Pumsik Sikre Phausu Langnava Makhol Takidre Tamu bibu pubirakpi ahal aduga tamu biga anidi hojik phawbu tumdri ima nangdi kari lamda leibano naming na kari kawi ipa imagi maming taraga khangbare yengsi aihak Nongthonbam Ningolni wangkhairakpagi leikaina ipamni imingna tamu bi kawi aibu pokpa ipana Nongthonba kangjai heiba imana lamlem tombi kawi Wangkhairakpa leikaida aigisu ingai lerami Chahi kumja yamkhre tamda kumkhidaba Maitai ningthau singsang khombana ningthau khubam thadokhiba matungda anouba ningthauna lanman khibana mahakna phambal tongaidagi Maitai singna kabui khunda karakhidre Aikhoiga mari tatnakhre khunda Maitai lakpa yararo phangba thoklabadi akanba chairak pirasi lepnakhrabani ai wa haige Nahakna thiriba khulakpa adudi masa sikhiba kuikre khulakpida mangaire machanupi amatang leijavadusu sikre maroi manau taramdre tamubi wadu tabada masada koksaubi kakre khulakpa adugi mafamda sangjarugi laksavani nupi oivi mausana mipai thiganbi leifam khangkhidre maikai marimak thatkhrabagum ningkhare mamit mana tathak le hairaki Khulakpa masa laikhidraba mamom adusu sikhraba khulakpi mathanta ngairaba imadi karam khangi ipa pokminnavani aisu magi khundagini tangja phavathiduna khunsida lakpani adudi kamdoni ima khulakpi gi manakta na thinbige khulakpi na nahakpu khanglam loidra khanglam gani ipa gi mangaini Khanglamdaba thoklabadi namom saktuna konbiyo singda kaw kajage lokta kumu kumjage nasu apisak asigidamak khulakpigi manakta yaudaba yadrabani nupimak oirabasu mathauna leibini karisu singnaganu warabasu wana ngasimak chathausi aigidi iraibakini imana phai haibadu injage haufi setsillo nakokta sam puragadabani ima ichana luwanglon tana thingani Khulakpigi yaudri faubadi natu nama tekhalloi Hauvi ahal aduna machanupibu haudokle machem manbi adubu phiroi phingam honghallo takpire makhoi ahumak thaurang loi khare haubi manauna pari nawa povire huinau macha adusu coin inli makhoi mayamak mapal tholakle tanglo phana yamna leisillamle Thasi matungni atiyagi makoida thawan michakna tagup tareng ngalammi khongjom nuvidi thoklamdri ahal aduna singsang konba khoyum laibu kauraki mamom sakpi adubu ngakpi senbiu haina khurum jarakle nupa marai ama hellavini khutta ta paiduna mangdalam yalakle mari thoknakhre makha pangbaromda khungi sidai tamduna Una khun adu thadok lamle piklaba lambi ama fangle nongsup pangna sangsinkhre chana khidraba lambi mali mathang sangsin khiduna angamba singmai karakle puknung wabana maithong khegum langlabi pangal sonbi tamubini mahaki maril taklak e nongdam thiba mapokna angamba singmai phangbada sadau thongna karak e waganu ibema Kharatamak mangaire angamba loigadoba kaya sangna satkadabano ima lambi gidi sangi asamba thiraklibani nonganba matamda thungluba yai haubi manauna machem gi khujeng paloinai mathang karak e tanglo thengba ahingi lona koiba malangbana tapna khongdoi hulak e akangba una humduna leimai khona sitpana pukningda akiba pokhalli Arapada lamiena toina konglaki
Naha nupi manauduna haudoklaki. Iche, Maitai sana konungdo yamna phajai haida, yengningkhreda. Hoi phajai. Sekpan na koi na khaido, thaga pat leido. Loisang na kaya amani. Sida nadraga urakani inausidi. Adup phajabalamdam adu thadoktuna. Nungai rakta kari yenge laklibano. Yengba lakpa natte. Leirage lakpani. Nakhoi khwaigi marakta. Khoyum laina sembani. Nakhoigi laibak asisu. Adudi nahak Maitai oiraroi haibra. Maitai oiravasu singda leiba yaina. Yade khunbuna yaroi. Ahal aduna marak thalaki. Maitai oiraroi daubani apangbi. Chummi. Oiraroi daubani. Tamubi na khumlaki. Wari sana lakpana lambi fana tension kre. Leima tak turel phang kre. Angamba loiraduna leitem manaba singsep phanglakle. Awaba khara safare. Sing leibak haibasidi asinido satpagi loiba leitaba. Arapa onba ngamdaba. Satna then ama phangle. Khun yaugadaba naklakle. Yauraklavara ima. Watli ibema nakpadi naksalakle. Masidagidi sajat hairagadavani. Maitai marol ngangnaba yadre. Aidi ima hoigi maron di khangde kamdowni. Wa amata nganganu narol thokte haigadavani. Kanagumbana hanglagasu namit nana choiganu tuminna leigadavani. Haubi nahana hanglaki. Karigino ima. Nangna khangpot nate ibema. Nahaksu na sembu maitai ni haivayate. Marol thokte haigadavani. Tumin leinakre satpadi lepnade. Mangda leiramba singdumadu nakoinana thanamle. Mathang sangsinkre. Napom amagi mathangda angamba singmai ama. Adugi mathangda leitem manaba lambi. Mathangda then ama. Asumna sangsinkhiduna. Tairen pokpi kavui khun adu nakoinana thanamle. Tanglo fana leisinkhre. Mahai. Lamjel tanabagum lakpada. Makhoi ahumak humangna pumsot kre. Asai makai makhoi gi tungda tuminna ilamba huinaw masadu satpa ngamlaktre wabana naheba horakle. Tamubina pamkhatpire makhong adu popthokle ihang naihang sare. Atiyagi ngamkhaida yankhatkhibada khongjom nuvi thoklamle. Madu uraga tanglo matang khanglaki. Aina taktabani lambi achumba satlavadi nong mahena changani. Aikhoigi ahanba thengnakiba khun adu Tairen pokpi kawi. Aina asamba lambi lakpagi singaina yauraklabani. Laptre sing napom anida mangairakle. Asai makai pangal warami haujikna pukning warakle ima. Karigumba khulakpina khangbiramdravadi. Soidana khanglamba yai. Sangjafam pidravadi kamdauba. Karigi piroidava imanasu haigani. Adubu hanagi khulakpa leiringegi matik mangandi leikhidre. Khara wana len batai. Aigidi awabana nungaibani maduta supamjare. Singjau napom ama lanthokre ama khaktamak ngairakle. Nongan gadauba naklakle lambi chatpa mangam sankhidre. Haina mayau silakle. Khungi panthong thengnare. Ahal aduna panthong adomda sanglamdana. Singkhang tamna kakhatli. Khulakpigi mayum lomda. Nungai rakta khutsamnana satminnai. Wa amata ngangnakhidre. Yamna wana mafam adu lanthoklaklabada. Leitem manava lam phangle. Yum taba urakle. Mangda uriba yumdom pok ama tamduna sangsilaki. Tamubigi pukning tayangta soiba horakle. Yumdu phanglabada ahal aduna kauraki. Khulakpi. Makhoigi maronda khumlaki. Kanano. Aini thong hangtoku. Karigino nangna asuk nganna. Thabak amagini mi amalai. Nanakta thilakpani. Thong hangdoklakle. Makhoi marimak imungda sangsinkre. Kanano. Maitai nupini. Karigino maitaina. Nanakta nasa sakna laige laklibani. Kari maramgi. Kanano. Wangkhairakpa lekaidagini. Tamubida hayu takpire. Tamubi khulakpigi masak ubada soidre haiba khangle. Aihaknine ima tamubini nongthonba kangjai haibagi machani
nahaki nangai nongthonba jatragi masa karigino nangna asup lapna imagi da lakpadi napadi kamdauri imasu ipasu laireibak tankre onthok ida mapuk phavani da itado imasu ithanta mangaire natasu laikhidre napasu laikhidre asi hairaga khulakpi mamittagi mapi sintharaki haukraba matamgi wabu ngasita thokhibagum nauna ningsinglaki matam kuina unakhidraba tamgi mamom adubu mathada chetna konbire singda tongbi imagi nakta lakpadi karigino ibema sangjafam thiraklibani thawai hingnaba nasu apisak asimatang taibang mirak tinba ngamnaba nongthonba jatra kangjai heibagi mamomna singda mangai leiri haiduna thirakliba laibak phabani imagi adubu palemwo karibu haisige khulakpi aidi imang khutna lamba phanglavini isin chatravini maitaiga ngai sanabasu matamna yakhidre nahakpu aigi inakta karam thamlasige minai oiduna migi lukhak chaduna punsilen gdavagi sarukta singda kaduna nakhoi khwaigi marakta leijavana aigi laibu phavani khanduna laksavani namomna iron iran taklavini ipu roivaga kaina ravini aibu sangjafam piviu takpiu ima pamda kumu kumjage singthakta kaw kajage nasu sigidamakta karigino nahakna napuroibabu thadoktuna imagida lakpadi ipuroibasu aihaksu migi minaini aibu pokpa ipa imana matam phalaktrabada migi maran tonduna sigadabagi mahutta aina minai oivana phai khanjaduna sinakhibani lairaba anangbagi leifam leite taibang panasida ipuroibabusu mafam khangdana tanthokkhare aikhoibu loiba adugi mapukta namombu mityeng sangbagum ujarakpa kuirakle ipuroibabu atopa mafamda sina thokraga aihakpu talakpara singnaraduna aigi dharma ngaklunaba aduga angang asimatang ipuroibagi khudam oina yoktuna minai oina taibang mikap thokalharoi haiduna nahaki nanakta sangjafam nige laksabani hairam laga mapi chadum chadum sintharaki singda tongbi mangai singna maru lukna awaba waridu taviri khulakpina machanupi manbidubu themjinbiduna hairaki mibu minai oihalli haibasibu mibu sa oihanba natra tamubidi wa ngangkhidare thamoi phukna haurakpa pukninggi wadu sinban yawa thokpa ngamkhidre laimadi lukreda nahakpu karamna chatlo haisige sadhaningde haidunasu aigi nakta karamnasu thamsige aikhoigi iron khangduna aikhoigi mini haibasu yaroi khanglakpa thoklo aigidi siragadabani laibu lairi namana chagi kari oigadab maitai thamba haibase kabui aikhoigidi namung nakhre yanakhidre kabui manau nupina tapna khumlaki sangjaraklabi icha nupi asibu karamna latnagadage iche namom sakna konbiyu maitai amana lankhi haiduna maitai punamak tathifam thokte mayamna yadravasu nangdi nachin tongbini lotnavagi lambidi nahakna thambige ninglabadi araibani lambi adu ta'u nachemda khongjai nuvini hayu nahaki nateng pangnava naupwana tharakpani hairaga kananabu thirakadage kabui amatanasu khongjai gi marol khangloi nahaknabu yarabadi mayamna kari haigadage manaugi wadu taraga khulakpina lu lukna wakhal tawraki amuk hairaki chummi khongjai nuvini haiba tare adu mangaire aduga maitegi haunava sajat saksa haijadi karamna ngakadauba madugidi ichanupi asigini leirage ninglabadi tamubin tumpham amatang phanglaga loire aigi saksa haijadi aina thokpa honajage khulakpina nahakna ngamgani hairabadi madu mangaire ibema khunna sidi yamna ningai chaubani maitaini haiba kharadang khangkhrabadi pumnamak mangani imagidi laido madudi aina ngaksage aikhoigi yaifanabani pamuida jatrado sidraga unaraki ima icha aikhoi
Adu mangaire imagi nakta leiro aina sari makai chaminaba leitraga henminnaba haidu mangaire. Ibung ngaiba adugi laman singba saklage handaki mapokta. Puksel chaubi ima namomna nangi laman tolavani. Tamubi mama sakpi khulakpi bu khurumjare. Khulakpi na irena kongkhatpire. Mamittagi mapi taithokpire. Thodau asida khulakpi gi manaunupi adusu kaptaba ngamkhidre. Tamubi mama machavu singleibak tana thiluraga. Tombana mathanta mapukning tayangta soina maitai leibak lomda mamai onkirami. Wakhalna phumbangnaki mahakna masemgi mateng panglubada haunadraba thabak makhutmakna pangthokhi. Magi aningba dumadi tanba phangkhre kanna ningmankhibana tungda kamdaurakpa haibadi khalhaudre. Asomda mahakna singleibak yaudringai mahaki marangi chap chana waraknavagi thorang loikhrabani. Maidingmu ningthau Sirijut Lavania Chandragi sana haktaktani. Mapa ibungo ningthauren Sirijut Singthangkhomba paima losing chauraba mathaunada yotki khaijan panungda pauron chama lolaba angauba samu lamsabu ateba sagum phakhiba kheba singi singdon thak mina yauba ngamdraba laina mibu ngaiba lam adugumba lamtongda khutsu ta paiduna khausa jagoi sakhiba laija iren pungbasu inga lokhongni maningba sana haktakta singburoi tamburoi pumnamakna maitaida loipot tamkhiba adugumba sana leibak oikhidre. Ningthau masin manau singi marakta achum aran khangdana khudong chaba yengnaduna ningthau khubam munarakpada leibak praja singi marakta thoina awaba oikhi. Wayan thaudagi marida kaya khoijankhide. Ayamba matamda ningthau semlakkadra singnavana manai masan singi yanaba chatpa takhirami. Maram asidagi masagi maranai kanava thiba macha manai singna khudong chabasu laukhiram. Makhoi sing asigi marakta selungba asisu singthanaba yaba amani. Sirijutna phambal tongba ikui kuidana awana landarakhi. Adubu madumakna maitai lebakpu manghanbadi ngamkhide. Amuk kari haigani maram loicham tharamba singburoi kayana Sirijut Singthangkhomba sana haktakta maidingu ningthaurenbu singsangkhomba haina khangnarambani. Toigumba sung Sirijutna korau nongakraduna macha ibungona sana phambal tongaidagi singburoi pumnamakna maitaibu thawai usittaba haukhirami. Makhoigi marakta mahi punsinnaduna maitaibu singduna leiba kaya ama yaukre. Marup oirambagi marakta maitai ningthauna lalubadagi kaya amasu mari tatnakre. Tongjai marin singsang sida takhriba kavui sing asigasu asumna mari tatnaki. Adum oinamak maitaibu hek thawaidavasu ngamkhide. Tanja ngaiduna lainakhirami. Maram asidagi tamubi mama machabu phongna singda sangjafam pibikhide. Tombana sing leibak thadokduna maitai leibakta amuk laklabada magi sangpham thungpham leikhidre. Magi pauna sara sankhre. Matik leiba selungbani adugi mathakta sanaya thangnaga thaudanglavani. Adumakpu haurakpham khangdraba mayum makai naidraba tombani. Kananasu mahakpu masak khangnaramde. Mahak masatanadi khangjai adubu haujikti mahakini haiba kanamata tengbana asida leikhidre. Masini mahaki ngaklau haibabu. Adumakpu singnavana mangoinaraba wayan chairaki makhada leiraba maitaina mahusana miyok michan pharabasu sakhangdaba mahakpu karamna sangjafam pigani. Migi saigang sayada tangba yararoi. Maranaga mapot phajalle kanana magidamak khanglaba faubada lepigani. Adubu tomba masadi wasak ama tolibani chaubagi mafamda. Masem sakpi adugi maral leite. Haiva khanghanduna magi singnava kokhalluge. Adugi mathakta macemgi leifamsu khanghalluge asini. Maram asidagi chauba kadai yaukhrabage haivasi khangdaba iyamak yadrabani. Amaromda chaubagi khongul liba tarabadi selungbada amasung selungbagi manai singi marakta selungbana lonna sinakhiba makhoida hangba natana atai pambe leikhidre. Karina
leibak phonghanba wafam nattabana tomba maning mamang kakle Asumna tombana sivasu hek yada onthokna wana matam lenki maitai khulakta changduna lau singuba langduna khun amada nongma lek amagida nongma thung asumna punsi lelaki kaina thangda yumphal khulakta karakpada chawbadi selungbagi nakta leitre haiba arepa paw ase phangle satki famdi kanasu khangnaramde mahaki punsida thokhiba awaba khudong thibagi maramda marak marakta leipung phambada ngangnaba tai mahaka amasung tamuviga mafam khangdana mangkhre haibagi mathau yamba mioibana kaya kuinabu pukning changbigani adubu magi mapukti hena noukhre singnaba aduna khwaina ngangna khiba tamubibu mahakna magi nupi oina pukhrabara haibasina madutang sengdokke khalambani adubu lam yanava lambi leikidre tanza ngaiduna leiva taki yumphal gi khulak irakta amuk leiva yararoi khalladuna arapa lawai thawai romda khongsan khre asumna tha amarom amuk haujin khre maitai leivakti mahausaga mana khidre huran sinthi hengalakle yaknaba pumnamak ngamna marai kangkhanarakle Sirijutna panba chahi anirom pharakpa siwaida ningthau khubam munabana maram oiduna maitai leivakta ingna panba ngamlaktre ikui kuidana machin manau singi lalhouda Sirijut lavana chandragi punsi lomkhre Sirijut madhu chandrana maitai ningthau oikhre Sirijutna leisil khongnet nakhrabada manai laloi kayasu samji khaina senakhre Selungbadi senba nangdana magi macha manaising phavaga loinana kaisum sangda laikhare tombana magi aningba adu pangba ngamlagadra khalambani adubu hojikna hena kudong thikhre lambi pumnamak thatkhre nungsi haitraba selungba magi damak nungsa thirakle karigumba mahakna mangkhiba thoklabadi tomba mahakisu lambi mangkhragani tombana kanararoi haiduna yumphal amuk hanna karaktuna anauba maitai ningthogi achanma manaising thiba horakle mahaki kaidong phangnaba kaina thangda ningthogi lalup sang puba angamba amagida magi tungpham phangjaki tombana phagadra khanduna sangjarubani adubu phattaba onkhre angamba aduna mabu thadok u yakhidre sahi kaya ama asumna amuk lelaki adubu kawba ngamkhide mahaki wasak Sirijut madhu chandrasu phambal tongba sahi ahumlom pharakpada mayambungi matung inkhre yeknabagi sarauda mathwai mangkhre lalhau asina maram oiduna sana konung saikhainarakpada angam athau ayamba warak saitha phangkhre tombasu phamnaiba adugi haktakki H.Gunoda sahi taret loi thabada yaukhre Sirijut Chaurajit Maharajna sana phambal kakhre maitai leibakta asumna ningthau mafam toina silakpa sana leibakna kharung mafam chadaba oirabada yaknabagi mityeng changba masana tabani paw asi singburoi pumnamak thungna yenkhrabani tombasu fanaba tawrubadagi phattanaba onduna H.Guno loi thabada yauduna satkhare magi mapukningda ningkhiba adumadi sukhanmak hankhide nongma natraga nongma soidana panglukhigani thajari tamgi pombi apikhak pikna sadon kakhraba loibi thakki khangdava khul sekla oina thungkhiba kumon kaya lelakle wang chauraba chingjau akiba fanglaba ipak amatanasu mikup ama fawba palhanba ngamkhidraba matamgi isenni lanjang thoraba lanaba kaya yeknaba pumba magi khuya khada leimai nahankraba matik mangal leiraba mahaknasu matambu thingba ngamkhide mahakna netlambada tahauba
Torvangi Khongulsing Liduna Thona Fava Kayasu Matang Matang Chanakri Kanana Matamgi Lanzangda Mai Pak Pangamlugani Misang Sangal Oidava Ware Wana Hokiva Lepa Naidrava Matamgi Ichelni Tamubigi Warava Punsibu Suklava Sakang Nadrava Chenglei Asida Ahal Oiravi Kulak Pigi Yumda Amuk Lepa Taramdana Matang Matang Chatkri Angak Papunsi Kongsatni Pokpadagi Sakang Jaraktrava Kul Asida Maitai Nupi Macha Amana Asumna Punsi Lien Kigani Haiba Wakana Lamba Fangdrava Wani Ngasi Faubada Singmi Nupi Amani Haina Kangnarabasu Maitai Gishanavi Amata Kairakte Ahal Oiravi Kulakpi Mama Machabu Mamo Makkamanana Ngak Selaki Kangdre Hoki Mapok Langonda Kari Maribu Lainakivano Sajik Thavagum Ngalambi Thakta Machem Satavi Khada Manau Pomdavi Kulakpigi Mamomna Laikidava Numitagi Kangaudana Maithong Mayeng Takravi Kulakpina Tamgi Mamom Pangbada Awa Kongai Kolakle Aten Asang Kunsida Makwebu Kalaknava Punsi Sangna Laikige Ninglakle Chawna Naukolavi Kangu Thaki Palemna Mamomgi Mingkai Tholaki Pamhaibi Haina Kul Pumna Maknamabu Pamhaibi Haina Kangnaraki Nawa Oiramba Leisak Leichu Kanglamdava Tamda Pomsat Naraga Loivi Singda Palem Matung Inkiva Pari Tompoksu Pankhalak Pathajadu Mangairi Nongma Nongmagi Mapung Marai Faraki Una Thakta Yataduna Uru Urada Monkangnaduna Singi Hairangna Sindam Oi Singjum Laijana Ikhau Langba Koksaduna Sangulaktagi Sitha Horava Seklagum Naitom Saktaduna Angang Apisak Oirambadagi Sahi Tare Nipalgi Matam Oirakle Matik Sava Kuthaivana Lairang Lekhong Somduna Laiza Kiklen Piravadi Singel Leho Paragadavani Adubu Maro Leva Koyumna Mahakidamak Kanasu Tambiramdre Magi Haibamaktabu Palem Mamaga Maben Saklavi Sahi Saising Nallavi Kulakpiga Ani Asita Mangairi Sadun Kakrava Sekla Oivana Koina Paijaduna Athapa Haikonda Sakta Javasu Sekla Mapa Oikide Saning Bahirang Sakide Singda Tongduna Marol Kangdaba Marakta Pari Mapung Paraki Palemna Thonba Koloi Kun Pongba Yakide Pari Haina Kangnaraki Pari Matung Inkiba Huinau Adusu Ngasi Fauba Hingli Sare Pazilakle Kun Apumba Paribu Sakangnarakle Kongjai Masani Kulakpigi Mangaini Haina Kungi Mamanava Singna Magi Manakta Sana Minagadavagi Tatana Lagli Kanglam Haram Kangdriba Angang Singna Mahusana Angang Oivagi Mamanava Singa Sana Minaningba Tina Tona Ningba Tingba Yaratre Henzin Tingluravasu Kungi Mamangda Singnava Polakani Waraba Matang Amani Kulakpina Yamna Wana Hinau Saraki Masubu Mankidanavagi Amasung Masada Kungi Satnavi Adu Sukidanava Nongma Numidang Wairam Amani Purnima Matung Nini Kon Badani Thaban Singlei Bak Adu Pingo Paubagum Ningthiri Mera Thagi Honava Luang Lon Lakpigi Imungda Masu Maven Pungnak Wang Mawang Mada Pamduna Wari Sanari Event Ima Lakadava Kayam Watli Singchan Basatkivani Laklani Karigino Sumna Hangbani Hayengdi Aisu Singchan Basatkani Imagi Matung Ilugani Angang na Satpa Ngampot Nate Event Ginakta Laining Dabra Imanava Sing Loina Singchan Basanaida Event Aisu Ngamgani Namaga Ngangno Namana Yadravadi Evena Nang Buthavangamde Aina Haiva Indravadi Nahaka Aiga Wangang Naroi Asumna Ngangnaringai Angang Mayam Lakpagi Minil Tarakle Mapandagi Pari Mamanava Amana Kauraki Pari Mapan Thorau Sanarusi Kulakpina Manungdagi Kumlaki Kana Kanano Aikoini Kulakpi Pari Hoge Lakpani Pibul Havi Sanagadori Pari Tumin Mapan Thokre Maben Ilakli Nama Laklaga Sauragani Nama Laklaga Chalui Bungo Kedoge event
ima laklagadi chalhalaroi numidangdabu karigi phibul havi sanagadoribano mamanaba mayamna singduna pukre mabenna haiba adugi paukhum piramdre magi hui adusu matung inakhri khulakpi mawol khalaki imungdagi mapal thorakle arapada khungi sithekta angang mayamna langba tari satsi kadai satnusi kadai onthokna ningamde masubu pangkan kanna hek thingbasu yada thingdabasu yada wakhangi palepham khangkhidre paribu puraktrabasu yengbadadi yengluge khalaki saisu ama pairaduna imungdagi mapan thorakle kholakpina kairoi laikai koikhidaba matam sanglaklabani adubu ngasidi masu hakannabada ingkhol maton lalakle angang mayam sanariba mafam madu tana lakle angang oibagi haunaba parina harauna mamanaba singi marakta koisen chenduna sanaba ubada khambadi lairaduna ahoina dum mapuk nauraki pari kauduna purakke haibabu masugi pukningda nungairoidobadu khallubadu tuminna halakle pari mamanaba singa yamna harauna sanari ngasina ahanba numitni hangat handa chenduna sanabadagi parina imung adugi mangol kachinda thamba layu kharung ama thenglure yuna mafam adu pumtau tauthokle angang pumnamak sanaba lepkhre khara amana kiduna senkibasu yaure paridi tumin leptuna adum marai imung adugi angang amana sensinkhiduna mapada taklure ifingna mapa macha imungdagi mapan thorakle pari tangak yengli yumbu adudi saubana luton kakhre kari thokle asidi haiduna parigi mamaida hanna khubakna tharake asaubadagi angangni haiba yengbikidre parina kapbaduna uhoudaduna thengkhibani haina khumlaki namit pandavara mapa mama mafam khangdaba kadaidagi angangno masibo tana dum thinsira nupa aduna saivaga loinana hanna phurabada magi matung ilakpa hui aduna nupa aduda khong lauduna sensillaki parigi mamangda thattuna lepkhre paribu kange haibagu sauraba yumbu aduna imungda changsinkhre ta ama puduna amuk thorakle hui adubu hatoklage haibagi matani matau aduda parina magi hui adu kolaki aigi hui da taina vigano aina lanbani ipa kapladuna hairaki angang aduna kanduna lairabada yumbudu pangal thokhidre chairaki charkhro khundang bigi macha matung manau tawrabadi khangani angang pumnamak hauduna senakre parina mamanaba sing senkhrabada magi huidu puduna mafam khangduna thoraki mamanaba amana tuminna makhut paiduna chatlasi haina lona singbirade pari kapna matung ilaki mayum yauraklabada kappa tokle mamanaba adusu satkhre phakki thong adu hangtoktuna imungda changlaki sauraba hui aduna mamitta i karaduna khongna thongsil wangmada leihore phungnak panda phamduna khulakpina masubu ngairame hanna yengkhibada parina tuminna nungsu nungjanana leplamba ubada mavena phamolaw sanava loirabra haina masubu makhut paiduna singsinbire parisu sangsilakle maigi maingana angang adugi mamaida taramba khutki khutfam leiramba amasung mamit animak pigi irang chelamba mabenna urure khulakpi khangprek khangkhre kedore bungo kanaga khanarure pari wa amata ngangdana tuminna leptuna leiri sengna hayo kanana nangonda phurakpano aina laluduna phurakpani migi yu haidoglure aina nangbu chathokanu haiba yadedo nama laklak kari khumgani hayo kanana phurakpage itawgi mapana awang thangba yum asigi khulakpi saubana luton kakhre masa nikle afafata khangkhidre masugidamak laman khumge ninglakle parina mavengi khwang koladuna hairaki event kadaida sakadoribano nahakpu phurakpa misaktu thiruge satkanu event aidi ipa ima masak khangdaba machani
ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯈꯨꯟꯗꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯟ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯄꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ? ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯌꯨꯝꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯂꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯂꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ, ꯃꯃꯣꯝꯒꯤ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯩꯁꯤꯟ ꯐꯪꯉꯩꯗ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯧꯅ ꯃꯩꯁꯥ ಲಾಂಗ್ಲರೆ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯕꯦꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯡꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯂꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯕꯦꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯕꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ, ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛ, ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯜꯂꯦꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯁꯤꯡꯖꯟ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯍꯩ ꯔꯥ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯥꯔꯦ, ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯤꯡ ꯃꯇꯤꯡ ꯄꯣꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯅꯤꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯊꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯍꯤꯛꯍꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯕꯦꯟꯗ ꯆꯩꯔꯨꯔꯤ? ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯨꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯂꯕꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯛꯄꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯍꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯇ ꯅꯧꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯔ? ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯣꯡꯕ ꯃꯔꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯆꯨꯔꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ
ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯊꯧꯕ ꯇꯦꯟꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯇꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯀꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯕꯨꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯏꯔꯦꯟꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯣꯂꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯧꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯩꯉꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯝꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯑꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛ, ꯆꯪꯂꯛꯎ, ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯞ ꯊꯦꯡꯕꯗ? ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ ꯀꯨꯝꯂꯨꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯔꯥꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯁꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ, ꯍꯪꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤꯔꯥ ꯅꯤꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯔꯝ ꯊꯤꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯜꯂꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯊꯧꯔꯨꯁꯤ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯐꯤꯗꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯌꯨ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯕꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨꯅꯤꯗꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯀꯟ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯐꯨꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅꯅꯤ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ, ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯟꯗꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯆꯩꯔꯨꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ, ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯎ, ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤ꯫
ahal oire haiduna karemnaganu nahan makhai leirakli khul khangna asawbana helaki nungsa thiba marakta marau leiba wahangni matik chaba pokhum nattabra amuksu singnaraki lakpina arembada sawkhre aidi sumnata khangningduna hangbani sajat phajabi pamhaibini haiba aikhoisu khangi phajamanba aduda hangbani phare khunja yanglei mamal hayo isuna haidoklamba nangi napot mangba yade mamal pidrabasu yagani adugi thoina thiruganu kari wano thidaba yade nangidi napot manglibani mamalgi hairabadi sandang amana sumapa oide adubu lakpina khanduna pibiyu phare adumak pigani asi hairamlaga lakpi mafam adudagi thoklakle ngasigi thokliba thodok aduda ahal oirabi khulakpi singnaba amasung ningamdabana leiba ngamlakte lakpi makhutmakna mamomgi lang thaklubagum thokrabara mayumda hanbagi mahutta masa sakna nawyokhiba maya nipagi yumda tanaruge satkhre lairaba khunjani matam leiba khudingda lakpi bu kawramde maga hakpa narambi lakpi gi mamombu ningsingduna khulakpi lakpa ubada imungdagi senthoraki karigino abo mahakida salubra halakliba asini imungda sangsi nahaka tanagadaba wa yamna le animak imungda sangminnakhre lakpi bu phamhalle kari wagino haisi kadai hainusi kadai aihak yamna singnare karigi adup singnariba kari hairakpage ngarangi wafam aduni parina haidokluba yugi damak wakong batari sandang amak hakmallidana mahaksu yu kharung amagi damak sandang amatanbadi nahak haujikmak aigi ikhun tan satpatare ipwagi nak karigino sandang ama puraktaba yade khobum macha ahumsu tharau hairugadabani adup khoirang liba karigino lakpi puningda wa lotpra ehakpu phawba thajadabra adup khoirang liba karigino lakpi puningda wa lotpra nahakpu chingnaba natte lakpi aigidi ira nangni puksel phatraba khunja aduna pamheibibu kanano haina thihori ipwagi nakta mama machasi thakrage ningli inemna karigidamak adup kiribano mahakna haige makhai haijasanu khulakpi mathanta leiba ngamlakte maral leibagi honaba magi mangai adubu thajaraba maktada mabu maral nanghalloi ningbadagi khulakpina pamhaibi mama machabu kanano haiba takhidre nahakna aibu singnaramba yai lakpi maral leibra haina adubu singnarabasu adu mangaire mamaida khanglakani khulakpigi maran karino haiba aina hairiba asita chalukho adugidamakti karisu singnarunu pamhaibibu thilluba tarabasu aikhoi khwai leiri aikhoi mak leina leina naupwagi mafamda wakatpa honade wa kongadaba sandusu aihaki lei adugidamak oirabadi khulakpi nakhutta sinage handaki wafam asida kanagi sumating launingde aihakidi iranangni mahaki macha manaini ipwana thokpa selection satpadi satluge nahakpu laksakhiba asidi lotpa pamdabani aihakti khulakpina mahaki mangakta siriba nongthrei parengdu maya nupada sinaraki ipwagida satlaga nongthrei pareng asi piruso nupa ahumga loinaraku sandang supuraku thinba yadre haujikmak satkhro pamhaibina pamda satkadabagi sem sari parina magi huiga sanaminari khulakpi lakpa urakpada mabengi nakta senthoraki iben kadai chatlu isugi laman khumba chatlubani aina lalaga mingonda karigi tainaruni khangdaduna haidoklubani karigi isuna langani khulakpi imungda sangkhre pamhaibida hairaki nangonda tamdaba yadre ibema mahak marau leiramle nahaki pongnafam satfam thiraki seksindaba yadre ko karamno adudi ima iphing phingna hanglaki mipaiganu imana pumnamak singani aigidi haikrabani nahakkidamak lepkrabani leiron sange sansano pamda hunjekke hunjeksanu aina waba haibabu ima icha aikhoi kainagadra asitani kadaida amuk chatpa tariba
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯦꯊꯅ ꯍꯪꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯪ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ, ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯏꯄꯥ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ? ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯈꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯆꯤꯡ ꯀꯧꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯛꯂ ꯀꯛꯂ ꯁꯥꯡꯕ ꯈꯣꯡꯂꯝꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯂꯦꯜꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯇꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔ ꯀꯨꯏꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯏ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ, ꯃꯍꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯠꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯃꯩꯒꯨꯝ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯅꯦ, ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯆꯍꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯣ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯝꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅꯥꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦꯀꯣ? ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯀꯕꯨꯏꯒ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝꯂꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯃꯛꯇꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯂꯣꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯦꯟꯖꯔ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯨꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯦꯟꯖꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯤꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅꯁꯨ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯕꯝ ꯉꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗꯨ ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯊꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ,
ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯏꯔꯥꯜ ꯇꯥꯛꯂꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯁꯤꯡꯒꯗꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯍꯨꯏꯅ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯂꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅꯩ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨꯔꯦ ꯃꯅꯝꯒꯟꯗ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯇꯊꯛ ꯇꯊꯛꯂꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯄꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯤꯡꯒꯠꯀꯅꯨ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯒꯨꯝ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕꯒꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯊꯤꯜꯂꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯈꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯡ ꯊꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯄꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤꯗ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯏꯕꯦꯟꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯁꯟꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯁꯦꯝꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯋꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯟꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯆꯥꯔꯛ ꯊꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯨꯁꯨ ꯅꯄꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯒꯅꯨ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯅꯍꯧꯏ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯐꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯁꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ꯫ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯃꯣꯝꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦꯝ, ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯇꯥꯡꯉꯨꯒꯗꯕ? ꯃꯩꯇꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯅꯁꯦꯝꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯊꯦꯟ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯛꯄꯤꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯛꯂꯕꯤ, ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯁꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅ ꯈꯪꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯠꯂꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯂꯝꯃꯨ, ꯏꯕꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯡꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯟꯒ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯕꯤ, ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯝꯃꯨ, ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯈꯛ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯤꯛꯍꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯣꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯀꯣꯡꯁꯦꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟꯅꯣ ꯁꯥꯕꯥꯎ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯗ? ꯃꯌꯥꯡ, ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯋꯥꯀꯣꯡꯁꯦꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯍꯧꯔꯦ, ꯁꯟ ꯊꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯝꯗꯣꯡ ꯌꯥꯏꯇꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯥꯕꯥꯎ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ, ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯏꯆꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯄ, ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯦ? ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫
Natte hairiba asini lakpa. Namatana panghai haiba wa thajaganu. Magi yanglei kharung ama haidok lure parina. Madugi mamalsu aina pige langlabani. Sandang amakak. Adu phawbada pendraduna oidaba ngak haizilavoire. Khulakpigi wadu taraga marau leiva khunja aduna khumlaki. Haizinba natte lakpi. Ahal adup oiravi nahakna karigi oidaba nganglibanu. Leibak mangba wafambu thupliba karigina. Lakpi. Aigidi hairiba asini lengdrabani. Khulakpana lakpigi maril khangladuna hairagi. Pamahibi kaurako magi mawasu tase. Lakpi aina piba ngamlaroi. Mama machamak satkre. Kadaida kaidongai. Mafam kaidano taklamdre. Ngasi ayuk anganbada mama machamak leiramdre. Kari wano ise nahakida leibani. Nahakna khangdana kanana khangfam thokpage. Khangfam thoklabasu khanghaudravadi kamdoni lakpa. Aina hairiba asini pamhaibi maitai natte. Oiramlabasu hojikidi natre. Maitai oiraga aigi nakta karamna leifam thokpage. Lakpina khungi mangnanaba tawramgani haibadi ningde. Adubu pamhaibina ikhang khanghaudana mangkhiba simadi singnadaba ngamde. Chatlo kana kanano pamhaibigi matung illu. Phangnanaba talo. Karigumba phangba thoklabadi matu nama tekhanganu. Aigi mangda purako khungi leng thokpa naha manga tara songthoklaki. Makhoi chatke haiduna. Makhoidugi marakta lakpigi mayasu yauraki. Makhutta khutlai paikre. Safi lanfi setkre. Khundagi mapan thokre. Maitai nupi tanagadabagi. Lakpi ise nahakti khungi ipa ima sakpini. Lakpi haktakta thokhibani nahakna hena khanglibaduni. Maitai makpu thambadi lakpi hakmalli. Lakpi aina khangbadi marol maral taklabini haiba sitani. Maitai ni haibagi maramda aihak thirude. Khunja pumnamak nungbang nungsa yaikre. Pamhaibi haibido kanamatada lalamde. Lakpi mahaksu khungi phanavata honarakpini. Uhau tahauba yaudavana kanamatana thajade. Adubu khanghaudana leiramdrava aduda singnadavasu khangkide. Lakpi mathanta magi thaurang adu tabhaurabara khalaki. Soiraba matam asida laikhidrava khulakpabu ningsinglakni. Langtaknana ngairaki pamhaibigi mapaudu. Masi masida lona watanaraki. Karino haiduna. Kharana sa lanmak lakadobagum kinari. Amana amuk haudolaki. Phanglabadi kamdoba. Aduni luriba. Kanabu maral pigani lamlanbi adugidama. Lakpi mahaki marani mahakpu thamba pamlaktare. Magi maral karile khangdaduna thamlamle taklamdana chatkre karamna maral pigani. Mana haibatata thajabayade maram zadravadi. Magi pakhum tadringeda maitai ni haibagi wafam munna thifam thokpani. Adubu karigi pamhibibu lotpage. Lotpanate lona chenkhibani. Asumna khatnarakpasu yawi makhoigi marakta. Kharana lakpigi michangda kharana amagida asumna yatnaraki mahai. Lakpana hairaki. Phare ise oirasana khunjasida pigadauba lamsan adudi kaidagino. Aina lairubani kari khundagino mongjrongdagine ngarang purakpani. Kanana laurubano makhoina purakpani. Karamna purakpano kanana san leike hairubano. Aihakna pau senbani makhoigi khungi mida. Matam kuikhre haikhiba aina loige haina chenbani. Lakpa makha takhitre mapukningda amuka hena singnadaba ngamlaktre. Tasengnamak maran pirunabagi mapangalsu laikide. Sairak asida pau satkhiba khungi pakhang mayam hanarakle. Phangdre haina tamlare amuka hena ngaknakre. Karamba lambida satkiduna phangdrivano mahakpu. Madudi khangdre thiba honaba makai thire. Loktai kumduna awangbu chingkaduna lambi matung induna. Nupi sigidamak kanagumbagi sarau ama yaubatai. Mathantagi wakhana asum ngamgani thajade. Soidre maitaigi mi oibatare. Lakpi mapuk harauki pau adu tabada. Makhata tharaki lakpana.
Lakpi onthokna singnare thodok asi hakmankhre khungi wani asina phai haibadu miyamna khanabi khungi wada thokpadi lakpi nara leire haina ningi adu mangai lakpa aina haibana yabanate masigi matik chaba cherakti lakpi onthokna chawkhre aigi iran leirabadi adu mangai lakpa phare khun leibak su tabiyo pamahibi lotkhre haiba masana tare maitai oiramdaba oisanu lakpi gi maral leibasu senglabani adumakpu aikhoi khwaigi mapi mapa saklabini ahal asibu akanba chairak piningde lakpi bu khundagi tanthokpana ayangba chairak oibatai mayamna kari haibage kanamatana pokhum piba ngamna khidre lakpi gi mayasu adu mangai ngai senga oibane lakpi maral leire haibaga khangbane mahak wafam amata phongdok uba ngamkhide lakpi na hairaki madumakti ngau lakpa ipuroibana aroiba yahib tankhiba imomgi su mamang oikhiba khun asidagi tanthokpagi mahutta aibu leiron chanbi lakpa nakada punsi chupa minai oyu hairabasu oijage aibu thajadrabasu kaisum sang leite ekhoigidi isena khanglibadun adu oirabasu aibu leiron chanbi madusu ekhoi pamde lakpi khun thabatai asini ekhoina pamba lakpi mapukta mawol khalaki mathanta mangkhrasira haidun adubu kauraki imom manbi aduna khulam toina arapadagi ngaikho haina khangu thakta unakhivi maitai chanu aduna magi thawai hakchangbu pullare tanau riba parigi masak kawba ngamlakte amaromda ningsinglaki lakpagi mapa machabu adubu chetna phaki magi thamo singda tongbini singum kankrasanu haibagu khun mamangda karigi kapkani magi kari watpagi watke ningduna watkhibatani lakpi khul hongbata takhre khunja pumba kainarakle lakpi mathanta ngai hore khulakpi mafam khangdraduna mayum tana halakle imungda sangkhre yumgi akoibada yenglaki naha oiringai matamdagi lakpagi khongkap ama thangdoktana ngasi fawba manakta leiraklibi mahakni lakpi mamang oige ninglakpani yengluba khuding hokhiba punsigi thodok amamamta oina ningsinghanbagum thokre puba ngamkhidre adubu yadrabanina thaba tabani khun adu mapwagi manakta chatpada matakre magi mayasu lakle abo kaidongai chatpatari ngasidi matam chadre hayengmak chatke ipwagida adu mangaire lakpi ahal matam oirabada onthokpa haibadu oikhre aina nangbu thingani nawpwagida yawnaba nahakna imomgi atopa sakphamni ningduna nahakpu uraga inemgi ipuk pharambani inembu kawgunu nahakna thindrabasu chatpadi yai adumakpu hayeng lako thindaba yabra aduga asimaga sinaramge aigi yumsi nangonda piramge khulakpa na koina aroiba yahib tankhibanido khulakpigi ahingba masadani khunna pamdaba mathwai yaudravadi kari susinganingai leite aigi punsi loirabada mafam asida yahallake adu fawbadi nahakna semjin sajinduna manghanganu haibabu kari haibage adumak pangthokani kari su nungsa thibiganu animak pukning chamnakhi awaba koknakhi hayengdagidi khulakpi luwanglon khunda uba phanglaro mapam khunda chatkhrakani ningthogi warak nangladuna H.Guno loida kumkhiba tombasu sahi taruk chupna loi kumlubadagi amuk hanna lokhat pirakle maitai sana lebakti ngasi fawba ingna panba ngamlamde Sirjut Chaurjit Maharajna ningthau oiringai maktada manau ibungo marjitna ningthau khubam mungadabagi laknaragi tombana H.Guno da leikhringai asidasu amuk fana yamna honglamle mahakpu kananasu thirakhidre mahakna ahanba maktada selungbagi khongul liraki konungum palamba selungbani adubu hojikti teklaba kairaba yumta mangaire asuk kuina phange talakpa
Tombagi mapukki wadu arembada mangba takravara khangdre. Inau nauna selungbagi khongul lirakpada. Selungbasu kaisum sangdagi thadok pirava matungda manau ibungo marjitki lalhouda yaurui haibagidamak ngavong khauda namduna angang olhan khiba laloi singi marakta yaukre haiba khanglakle. Tombana mahakpu masak khanglamlaroi ningladuna amasung atopa pambai udraduna selungbi atombigi manakta chatuna chaubagi leifam hanglure. Tombabu masak khanglamdre. Mapal faringai matamda manai oiramba nupa amani ningduna mapuroibana chaubabu mayang leibakta mamal lauduna yonkhibani takpirakle. Chaubagi mafam khanglabada tombana ngaprum singjil lomda chatkiduna jirivam phangkhre. Maitai taba mafam singda koichat chatlaba tungda mahakna phangge talakpadu phangba ngamdraduna amuk makha amuk yengluge chatkhre Lakhipurda. Lakhipur yaurabada maitai macha khara amuk thengnakhi. Makhoi adudi ayambana awa langarakpada selakpa aduga ningthau semba yaurubadagi maithiraduna lakpana ayambana. Mahakna thiriba adumadi phangba leikhidre. Kharana angaubara haiduna serakpasu yaukhi. Aoiba maksu angaubaga pangkhak oirabani. Maitai leibakna dum hena pharamne. Chafam tumpham nongmata yauna ningthi nungaina lelunaba mafam leramdre. Saknivana kayani adubu kanana su yengade. Atanba thabak suningdavani haiduna. Selgi magun onthokna wangna leramle. Sel leitrabada karigumba amata pangba ngamlamdre. Sel leirabada ngamdaba thabak leramdre. Akiba pokle mafam aduda chaubana hingduna leramgani haiba thajakidre. Minungsi khangnadraba onthokpa mafam oiramle. Minam hanambagi ngamkhei leramdre. Sakni finiba mi fauba ikaiduna thadoknaba honagadra haibabu afaba thabakum chatnarame. Asimaktana oire siva taraba faubada hanna yengnadriba. Tombasu pambai leitraduna thabak thana thirakle. Mamai thangda u singyanbagi thabakta yauduna matam kaya amasu lelakle. Nongmadi mayang nupa amana mahakpu taram Nahaki asumansu Lakhipurda lehoba nupa aduna lahorabane nahak chatpa yararo. Aidi paisa amatasu phangde aina thabak suraga mahakna kamdona asuman lahoriban. Madudi aina khangpham thokte mahaki mini haiduna lahorabani aigidi sel mangba yade. Oizaba pamba miyoibagi sajat aduda angakpa akiba poklaki. Nupa adugi mina tombabu pungkoi koisilli. Haujikta lausing taraki mahakpu karigidamak nupa aduna setna chana loina khibake haiba. Mafam matam khudingmakta mi oibagi karam chauba minambagi chang adu khenava leramdre. Maitai leibak maktagisu henna akiba sajat leiramle. Tombana kanara roi khalladuna hairake. Yamna fare adu mangaire. Aduga aigi mi asimatangdi thiramdaba yamak yadrabani. Nahak aihak changduna thiminarusi. Kadaida leiramgani. Madusu arepa khangde. Adudi kamdongna thigani. Mafam asiwaida maitaina leiba mafamduda chatsatuna thiba tare. Singaina ahal ama thengnare tombana hangi. Tada maitai natra mani. Mafam asida maitai kaya yamna leiri. Pangyam yamlaktre sikhibana yamkre. Chauba haiba ama khangbibra. Chauba kauba ani ahum leirame. Loina sikhre amadi leiri. Kadai waidana. Khangpok asidani. Khutna thinduna tai. Tombana maikai adomda tafing lakle. Maitai nupa aduna khami hairake. Manakta changlunu masada laithung palavani. Siramba maksu yai. Tombana amuk khumludana adumak changsinkre. Mapuk ningda nungsa thiba poklake. Khangpok sang adu yauraklavada naheba makhol tarakle. Singnavaga loinana thong hangdokle. Manungda changlake. Ahanba ubada nupa adu asupki matik phibam kairamle.
masak khangba ngamkhidre matam kuina haugatrabagi haunaba masa adu onthokna motlamle manak naksallaba phawbada mahak masana masabu thajaba ngamkhidre anava adu mamit animak uisillammi tombana hanglaki ahal namit pangthoku aibu sak khangbra amukta yengu anava aduna karisu khumlaktrabada masa nomduna hanna hodoklure tapna mamit animak pangthoklaki tombabu munna yengi ai hak tombani aibu kawrabra khangi haibagum mangak hairake anava adugi nakta phamthare chawbadi sarugi polang oiramle ai hak nahak puthirak-libani ichegi pau tamge haidun paukhum amata pirakhide mamitta yenglaki adubu langtaknaraba pukningi wafamdu maithongda fauri mahak angang apisak adu puduna kabui khunda chatkhre aina thillubani kaungamdaba wafamdu ngasi amuk nauna taba phangle mahakna tombabu singnakhi matam kayama ngasi fawbasu singnaraki mafam khangdana mangkhraba mama machagi wadu tabada chawbagi mapukta makha tana taninglame toigumbasung madu taruduna kari kanakhigani mamitta ira seladuna tombabu yengli wadi ngangba ngamkhidre aina wasaklami nangonda pausi khangange haina aibu singnagano aihakpu pisak pikna nongthonbana yokpirakpani aidi makhoigi laman tolli chawbadi wa amatasu ngangba ngamkhidre magi kanglaba mamit animakta ingagi thagi ichawgum pigi ichenna fuina ihauraki mahaki masada khanghodana nungaiba ama pokhibagum uraki maithong maka lamlaki toigumbasung mahaki mapukta singnaba wafam adudi kokhrabra khangdre mamit uisinkhre tombana kauraki masa nomduna toigumbasung mamit panglakhidre pau aduda ngairambra asukuibasi kauba takhidre tomba ingak-ngakna mabaibu kolli masa ingkhre magi punsigi aroiba yahif tankhramale wana khanglamlaboi chatpa ngamdraduna magidamak wahawravi tamubibu matomta tahauraba paribu thadoklamduna lamdam tamna chatkhre mapoksimagi loikhre leibaka manana khangba kankraba asawba khangkhidraba nupa adu ngasi ingna tapna taibang pal pumba thadokre khobum singgi kabui khunni pamheibi mama machana khulakpigi nakta aki akhang leitana punsi kongai lelaki makhoigidamak maran langkhravi khulakpisu mafam aduda lakne parisu nongmagi mapung marai farakle mamagi mateng pangba ngamlakle parigi sajatta wangangda khun punamakna mabu chana luna tawvi parina mafam asida hek thunglabadagi ngasi fawbada khulakpagi mamomga loinaraki haumin kaminaba oibadagi amasung mamana atoppaga tinahalaktabadagi takpi tikpiruba yaudana ani adu naknaraki naknabadagi singda kaduna singel charong hekminai lokta kumduna senghi sambal langminai angang oiringai adudadi thoina koinaramde adubu mapung marai faraklaba pari changning animak lonja lonthaknarakle parina asum sausillaklaba aduda mamagi pukningda singnaba poklakhi singda tongduna arembada kang khragadra haina punsi kongai lelakpani aningba amagi makha ponduna mapuroibaga unarakhini haibagi matamdi nongmagi haujinkibana hali karigumbada maitai leibakta ningthau mafam hongbagi amasung salan thokpagi pau taba phangki mapukningda hena nungsa thiki awabagi saklon pukhre wadunata laklabi mahakna pakhang yang pharaklaba paribu matam bakta khomlang mayok nariba nawagum khanki mama oiviki haunavi magi pukningi apambadu phangnaba machada haidokpasu ngamkhide paridi karisu khangdri magi haibamaktabu mapa leitaba machani haibasina mapukningda ahanba amadi pokhi
Changningum tanal tanali changkholi haiduna pari pokpi mamana khulakpagi amata ngaibi mamombu mana lakpa numitagi Changningkhombi kaurakhi mamanavi singna Changning haina mingaune Changninggisu mama leiramde nauna mama kainaki ayamba matamda mama sakna pamheivina kolaki pari Changning animak asumna loinaraki singda satpi leirangni adubu sakki ningthijabada mamanavi homin kaminnavi mata singi marakta Changninggi mapa leiramde machanupa pokpi palem singi mihauna famni mamom pokpi singisu mitana fam oiraki koida nei haire ngamdaba sangi haisi haingamdaba nuramagi mafung pharavi maithongni luraba mitsna anina yarau magi mitani pikna namibi pisumna khwerang nafamgi maongni pakhang oibana uraga paima loksing tayonne khoi khoi tarakpi samlangna maithong thambalbu hena mapung phali kanagumbagi mapukta saklonbu pubra singnahalli macha taravi napa anigi sainonna nauravi maithongbu korou maisa langani kibana haina humna khanjari nuragi maithong apanbi sangludana muravi apikpa sambruna amuk mateng panglaki yet thangba khajaida amuba samlang marakta arot afong sanari maral leitravi mitsna anina khungi pakhang kanabu lona kaubagum singnahalli khangdre kanagi mihau langbu thakpan ngangara nabi sinbana khoirum noksaba pakhang oiba kanabu nungsi wakhal pokhalli piktak tavi ngaksamda angangba sarikna leitengba sakki mapan tangbani kuchuna kulei kuchuni thoina suwangde chung phiral charavi Changningni tonganba pamba kangbuna tonganana uraki phuleinaba pambana phuleinana mauido mathot karakpa matangni pomsatnavi thambalgum haksang kayat khudingda kauna ihun auraki hedoi herau karavi maning tambi thajinna angouba nonggi marakta sanajaba thajadu mangaire thabaki ngangkhai khudingda thaja mangal fauraki mangal aduna yaibada ningol ngakta thongliba likthang sarik parengdu liklangum ningthire lutung tavi yenglure pukning irang mahone malangba tanthada leina jagoi sarivi lutung tavi samlangna angphal lilha maongni auba kanagi pukningda kalaktaba ngamhande tungyang tavi sabani sengjaravi khwangduna khudap lakpa yaudauman ningol khongthang khudingda ithak ipom nairaki khwangda thongba saraina ithak ipomdu khomlaki taru tahen fajavi tatharakpa khubomne tayalgum ningthivi sindumbi khuningne Changning magi masada awatpa kauba leiramde mahausa khutsemna noiba paba nahallavi ningolgi haksang kayane khutna metuna sembagum sang manana ilaki sarai magi marumdu ningol mabu uraga auba mipum khudingi kalakna fam oiraki unalakta lotsavi leirangni paribu muna yengjavana awapa thajaribi Changninggi pukningda paribu ngasi fauba lairaba mapa leitraba kabui pakhang amani haina khanglaki parisu adumna khanjai mathot karakpa parigi pukningda nungsibagi wakhal ama lona laki amasung Changningbu udaba ngamkhide matamna changsalakpaga loinana pukning wadu chauraki amana amagi matung inarakle haumin kaminnavi khunja amatana Changninggi pukning khangkhide lona thupna chauraki parigi wakhaldu nuragi pukning lekonda khobum singthakta khungi awang thangba sithekta khulakpigi yumni madugi awangda pamheibi mama machagin khulakpagi yathangna atopa khunja amata mafam maduda ngasi fauba changnude yum asigi awangda amasung nongsup thangbada atemba lamhang leikhri pukning hunabagi masakni nongma numidang wai matamni korou maisa kokhrabada namiba khongdairare parina awang thangba sing adomdagi makhutta u thambal ama pairaduna ahangba adomda lakle mafam aduda famduna mahausagi fajabadu yengli mafam adudagi nongpokta piktak tauba pukhri macha ama
amasung set savagum ningthiraba leihau leren mapan amaga uba fangi khulakpagi ingkhon nungni matamna warakhibana angang oiringaidagi sanaminarakpa pukri manak tana pari changba ngamkhidre sangbadi sangningi maral leiraba pukningna mahausagum turaringba ngamkhidabani adubu changningbu uningbagi ikhau langba ama poglaki madugi mamidi pakhang khutta pairiba u thambal asini makha pangna yenglakpada hainau pambi parengna khanghodana mityeng thatli amuksu u wa mayam pareng laikhri ngaihak leiraga sangningsu pul ama pairaduna pukri adomda tholakli panthau mayok laikonda naitom satpi singeni thakta machem khada manau tamdravin mabu pokpi mamana singlei baki tamphagum nura madom thamlammi singda tongbi oiravasu sing chanba khangzadri lau singuba haijadri panthau laikonda leihau mapandagi leirang heksavana nuragi mathau oiraki panthau mangai faringai maitai khuthaiba konsangdagi purakhiba khuji nachina nuragi khujeng paloine numidang wai oirakpada mathot karakpi sangningi pukning nungoli pukri mapan yaurabada khutta pairakpa chafudu pukri panda thanamle leihau leiren makhong tana lakle singel leikhongdagi nuramagi tamlamba leirang khullaga leihau leipanda yengluduna isem saklabi leipalwo laibuk faidako nahakse saman navi urigum tangjaningai leite haibagi khananingai leite do loibi chadi khoiraba leirang lehi pambana singel nakta pairakani panthau leikol manung yai leirang punsi lomba phau naning tawna satkani nangi punsi kalakida nanau matau adu parina arapadagi yengli pelakraduna manak nakpa sambal marumda sangsilakle sangningi wahi singdu taruri pangzadavi sangningdi leihau leikhongdagi singel amatang khunbatada setna pulakpa sambundu thokhrabagum samlangdu hikthaduna namyangda taragi lutung tava sangningi savandu hek urubada pari pukning tujungki kalak chauba malangbana kanna humluraga malang sahum langbada khangba ngamloi ningduna sangning mabu konbagum tapna khongdoi humlaki malang sahum langbada napa anigi samjoina lutung tamna wairaki ningol oivi sangningbu maugi singda salhalli korau mana savane malangbana lokpane sangningi maithong thambaldu hanadagi helalli parigi mitta sangning khobum sing kolivi larembina lepagum uraki mathot karakpi sangningsu masadu waijin khamjilli apaba haufina sanogi lengpakta hikthari angawbigum phidu khutna tasilli nuragi khwangda thonglakle ningthi zakre sangningi sabandu kumdabi haufi marumda lona thupna tangjavi masagi ningthiba pumba phudonglaba sanagum masek manga phaurakle sang kholavi lutung samlangdu amuk chetna punsilli singel nama amasu amuk samjida thetsilli sanona lepliba phirepne set chariba moongne onthokna paksare asumna ngaihak leplamlaga pukri manungda kumthakre panthona sava kharadi ngasi fauba hongkhidri mapung marai pharavi sangningbu puba ngamda khanglaki pari kumhei yenglambadagi sangningbu ukhidrabada kalakpagum laknage ningladuna sangningi maikai laktuna tempak ama langlaki asomda sangningna ising soktuna punnadu thangkalakpaga sanaruduna punnadu palure sangning khangprek khangi makhutagi chafudu takhibu khanghode khara thakta thadarabada punsiraklaba chafudu machet takhre paridi khangdri uraroi haiduna lamhang adomda chenthoraki sangningna yengthorakpaga parina selambaga sanarure saubagi mahutta noklaki lauraki migi pun thugairaga lona chenba yabra pangal sonbi oibana nasidi nangbu tanba phanglaroi adubu kaya sangna chengani aina mapu asengba oirabadi nahakpu soidana phanglakhigani matam aduda napunsi suppa aigi inakta punduna thangeko
Paridi Changningna Mabu Uraroi Ningduna Selambani Arapada Leplaga Laknage Kalambani Adubu Hana Utokrava Adudadi Sienmangam Kidre Ningolgi Menglava Konjelna Laurakpada Nokladuna Onsilakna Parina Karem Nabagum Yaton Ilang Langna Nokpadu Ubada Changningi Mapukta Waraudavangam Kidre Hanadi Sausinnage Kalambani Adubu Naurabi Puningda Tasengna Sauravara Haiba Adusu Kangdre Amuksu Parigi Matauda Nokning Bagum Uri Nokpa Kangbada Pisummakai Sukhodi Parina Ithau Thausadan Hairaki Aigi Irangi Warak Oina Punsi Suppa Nanakta Pundunabu Thambige Hairabadi Aigidi Laibak Fabadi Nahakidamak Haiduna Singi U Thambal Ama Purakli Asidadi Laurakho Masi Masu Latnaragadra Pari Ningaidana Mafam Maduda Pamthakre Changningbu Lakhaning Badagi Masavi Pakhang Nakta Sangning Sangsu Sangning Iksu Ikai Leptuna Leire Aigi Nakta Budi Lakning Bahonabra Amuksu Laknaraki Parina Pairiva Singel Leidu Ubada Sangning Khang Bangamdraduna Pari Manakta Sanglakle Hairaki Onthokna Phajakreda Kadaidagina Kadaidagi Oigadagi Lairangi Honasani Arapa Chingonda Lona Pomsatnarami Nahakidamak Heglakpani Lairang Laipandagi Singel Sibu Heglakpa Apangbi Aidi Onthokna Khoirankre Aina Purakpa Sida Lairang Sigi Punsiga Ningol Oibi Aigi Punsiga Karisu Khenade Khallubada Singel Sibu Hektuna Aigidamak Pubirakne Aigidi Laibak Fabani Lairang Asibu Aigi Nakta Punsi Suppa Thamjagi Adubu Singel Sibu Pamjaba Singi Khoiraba Mahakti Khaina Maisa Langhauragani Pangzadavi Lairangna Khoimu Magi Khaksarakpa Punsidu Arembada Taredo Asimangai Ningol Haibasi Singel Mabu Hekludravasu Mathanta Kemduna Mangjagani Sangningna Lairang Adubu Lausille Singel Leisak Yenglaga Mapukning Nauraki Parina Amuk Hairaki Ningol Pukningna Taba Oiram Lavadi Amuk Kananingai Leitabani Pari Sanogi Puksel Kanglabasu Kangsin Nadava Saduna Amuksu Laknari Amasu Sangningi Mataudu Yenglaga Harauzari Onthokpa Nupa Oivagi Pukseni Sangningdi Apangbini Parigi Wa Aduda Singnaraduna Amuksu Haijaraki Aigi Laibakta Kari Thoklagadagi Haibadi Khangdi Aduga Aibu Puksel Leptabagum Lobadi Loganu Ibu Yang Laba Ningolgi Pukningbu Karamna Thajagadavan Karamna Yangi Hairiba Adubudi Asengba Khangani Nahaki Namit Anidu Yenglaga Apangbi Sangningna Yengu Haibagum Ikai Iki Thaduna Maithong Thangalaki Parina Masanogi Lautup Lokoi Laitavadu Ubada Mathantana Mathantavu Waraudavangam Yengu Ningolgi Pukningda Thangai Maksengna Nungairam Dramale Mitsna Animak Tarang Ipa Langlamle Parina Madu Hek Urubada Mipaibaga Loinana Aidi Chumnata Naknarubani Karigi Mitta Irachel Parina Mahaki Fizinna Sangningi Mittagi Sintharakpa Pirang Taithok Pire Ningolgi Atingba Pukningda Pari Mabu Kayaluna Khanjavake Khalluba Maktada Pen Khraduna Sanogi Maithong Thambalbu Lahi Chuppagum Yengzari Magi Mamit Anina Changningdi Madu Okpa Ngamjakide Mamit Uisenkre Makok Ngaukre Sanogi Khongpham Soirure Maram Leitana Nungsa Fuina Holaki Ikhang Khangna Amuk Handoklaki Parina Hairaki Adubu Changning Nangna Haivagum Tungda Kari Thoklagadage Haiva Kananasu Lepangamlo Sangning Mangpaunare Pange Ningna Tanbadu Pangdringaida Nungaine Atan Bakoubada Pangning Bayawi Pangning Baduda Nungaine
Changningna parigi wadu taraga amuk mapukning halli amuksu mangda changsilli loksing taraklaba aduda ikaiba thunglare maithong puba ngamdraduna khongbi leimaida tak arapada mityeng lolaki matam asimaktada pamhei visu pukri adomda ising sokadobagi lakli pukri gi kharada tariba akaiba pundu uraga kanagi punno haina leiduna yengna kharada kumthakre ising soklaga pukri mapanda kagi leithorakpada ahangba mafam adomda sambal marumda pari changning anina leplambadu urure makhoi anidi ude pamheibina mahausagum kauge ninglabasu kauba ngamkhidre mawol khalluraga chatlage haiduna lambiromda mamai olakle mahausaga manadaba machagi sajat ubada mama oibi magi mabukta singnadaba ngamkhidre ingkhol sithek yaukhre amuksu hanna yanglaki makhoi animak ukhidre singda tongbi sangningdu mama sakna nawkolakpani mahakna amaromda mama macha anibu khulakpana yok thaktuna aki akhang khanghandana ngasi fawba thambirakli wakhalna langgum punkhri mapam nungsi kaubana pari changning anibu kisi parei laklamba thoklabadi mama oibi mahakna karamna thokani pari na maitaini changningna lamlanbini panthau laman toliba parini wakhal asimaktana pamheibi ngasi fawba hingba ngamjaribani mahakna yarabasu chanabinadi yabiroi anisigi leipun oiba mamana ukhi haiba pari changningdi khangdri parina hairaki hayengdi chingda karusi chingi leirang heklusi kari haibage ipagi wa tadravadi chatpa ngamloi kari haigadoriba mahausa angang oiringaidadi pangchat chatlammi adubu haujikti yadre kari haina hangani nahakka leithiba chatluge haidungaidana mangle aibu palluba yade karigi huranba chatpasu natana nokladuna hairake adubu paridi nungsa thikre huranba natravasu aibu panbiganu adudi karamna leithiba chatke haigani aidi nupi machani kanaga chatkani hanglaga kari haina khumgani namanabi singani hayudana ahal oiraba ipada minamba ngamloi khanglakba thoklabadi ai ngamjaro aiga chatkani soidana haiba ngamgadra karigi ngamdani nahak ngamloidara aidi ikaibo imana hanglaga adumna khumba ngamloibo adu oiraga aina haibini haibiyura hairunu changni tokta toklasi tokpa yade aina haubasu natana nahakna haubam khai hauraga tokpa ka yade awoibani changni aisu hairibasini awoibani phare aina thokpa ngangnaruradi imada taktravadi aisu chatminaba ngamlaroi imana khanglaklaga kari khumgani aiga chatminai haina saugadrani saudi sauro adudi karigino aina haijaba ngamloi dobo adubu aina haibige hairibasini asumna hainaringaida sangning khombigi mata gainemnai maikai adomda lakle mabanibu uraduna arapadagi kauraki sangning ita khulakpa ipana nangbu thihobani pari wa amata nganglamdana satkhige haina mamai leithoki changningna satkhiganu khamlaki karigi satkadoribanu ipagi ming palakpada kirabra adu oireko pari kibagi natte ikaiba khulakpana soromlagani chalasise ita gainem nei nahak lakpa yamna phare hayengdi aikhoi chingda lei thiba chatkani nahaksu chatlusi pari ibungara aina yaubiyu nexari adu oirabadi aisu chatkani sangningna parida hayeng hobiraklage hairamlaga matagi naktana senkre pari ingakngakna lebahore korou khongdoi hulamdai borak khongnungdagi haurakpa oinamlong singjinda chauruba malangbadi yaurakle khobum chingmai asomda una
haurei nongpok mairali tanglo chupna yarekpa khoimu naha yakaire singnung manungdagi sekla sangu pairakle korou mabu okpagu yumda yokpi pombina sekla mapang uraga sangu lakta tiningbana pombi makhoi thilaki haikon leikon pumnamak hairang leirangna leitengli panthogi tompokpi changning khombisu yakaire pukninggi mapan tangjavi pariga chingda karugani khalluba maktada pangadaba mathau apumba maranai loijakhibaga manare ngarangdi lingjel fana hairam panthau kada taklamgani haina adubu ngamdre ngasidi matamdu oiraklabada sattavasu yade chatningi amukta satribagu afa apunnare satpa ngamdre kari nattaba waduda nungsa thiraki korona wangna karaklaga changning henna warki matam soiragadra ningbadagi panthau kada changlaki takluge haina pangal sonbi mangonda ikaiba kaubana fiji paiduna yalare takpa ngamdre khanbam khai khallaga mata gainem nei kaurukhike ningladuna mayumdagi thorakle ngarang haina khiba matungina gainem nei matasu yaurakle changningna matabu phangjarabada asumna hairaki nahak lakpa yamna phare ipagi mafamda pau hangba ngamdre ai hakti karigino ita aina takpa ngamjadraba chatluge haibadu karigi yarak loidra adusu khangdri nahakna amukta hainaviu yaraknaba aina henna kizare nangina tawsidi karisu hairak loi ikaiduna ngamdabani amukta hainaviu kaidobage gainem naina ngaihak khallaga hairaki aibu horel leirang khunba yaholoidra adu oirabadi haibige nahakna haibata yajage haida haibiu gainem nei matabu yenglaga noklaki matagi mataubu uraga hanadagi hena nungsikre phare yabiraduna khulakpagi kada changlaki changningna lonna mapagi mapau tari matana haijaraki panthau ngaibo taribra khulakpa ngasidi aikhoi chingda karugi leirang thiba khulakpana hanglaki kanaga chatkadauba changningna mathanta sonjaraki yarak uba khoyumbo matana khumlaki pari ibungani chatlu kuinadi leitholakana gainem nei noktuna tholakle changning khombina angaubigum matabu kolli konduna chupsai wadi amata ngangnade matana matau aduda thik thik noklaki changningna matagi machil mensilli sumang yorakle animak parap thokminaraki pukri mapan yorabada changningna matabu amuk khamle hairaki soire ita ngarangdi nabungdu aina horaki hairami kamdowni mana thokpa laksaganida nipanitana masu aidowna ikai thigalline haurudravadi lakani thajade adudi nahak kaururo aihak sida ngairamage nahak yaudravadi yarakloi nipa mawong amani adu oiravadi chatlurasi parigi mayum lomda makhoi animak chatkhre yausilakle changning khong thangba tholakte parigi yumda changkhidaba kuikhre changning ita aibu migida changhanganuba nahakna khara haubiru kari haibage nangna hoge hairamlaga aina karam hogani aida yaujararoi nakhoi ani chatluro yaudaba yaroi karisu hairakadauba natti aina hairakpani hayu nahakna haibadi kaidawi nahak se laima phajade ima pamai bibu ikaiduna taubani aibudi ikaiganu hairibra khatnarabra khatnaragabu chatminasi haugadra angaubi changbadi changminasi aihak haibige animak changlakle parina anidubu hek ubada khangprek khangkre lakledana sidi mathanta soli usinna khidre kauba lakpa ngamkhidre sen khrasiradum khalaki pamheibi mamana changningbu ubada
taram taram kausinbiraki. Changning gainamnei karigino nabanina asup nganna khulakpana kari hairaki. Changningna matada khujinna siki matana khumi. Ibungbu hauge lakpani. Karigino itaga akhoi anibu singda lei thiba pubige hairami adugini. Matada chumbra haina onsilaki. Pamahibina hanglaki. Kari chingda chatkadauba. Aikhoidi khangde ibungna khangligani. Pari leifam khangdre mamana hanglaki. Pari gainamnaina hairibasi tabra. Aina hoba nate changningnani. Ichau chauna selaki mamabu ikaibudagi. Chatlurodana midi lakle. Pari sing khaiba toktuna imungda changsinkhre. Ising manam suraba ngabong ama illaduna amuk tholakle. Mamadasu taklamde nupi macha aniduga loinakhre. Pamahibina yenghowi ahumdubu. Magi kanglaba thamoida takludana laksaba. Nungsi uhun faurake. Khanghodana mapi sintharake. Paribu khamba ngamhodre. Ahangba lambi taraklabada changningna hairake. Adu oireko. Nupa mandeda. Nahakna hobam khai hobiraga. Aingonda karigi taisilni. Aidi chatlanusi haibani. Nakhoina pubiyu mahaido. Nungaireda. Atabana taraga nokani. Awubana ikai haibaduni. Adumnaka haizanu. Ngasisu nakhoina hauribasidi. Adunabu haibani. Aisu chatningdrabani. Asumna hairamgani khanbada. Haizilurabagi maraklabani. Saunu changning. Aina lalabani. Imabu ikaibadagi wa soikrabani. Pukning yamna nungsi. Nupa oibana adumna laithokpa honadi. Pari nungsa thikre. Mahakna laluba oibadagi. Changning mawahai makhaida saujabani. Pakhangi masak urubada. Mapukning phauruba ngamkhide. Makhoi ahumak tumin tumin lainakhre. Lamkhai ama yaurakle. Piklaba lambi amana lokchauromda chatkri. Atopa amana atopa chingmai tamkhri. Chingmai tamba adomda parina lambi singlaki. Lambi nak yet anida chingi lairang kayana muna yanglaki. Malangbasu matung ilakli. Lairang hekpa yauruge haibagi matani. Parina hairaki. Kari lay thiruni. Changning aikhoidi khangde nahakna nupani. Nahaki natung ilakpani. Ngarang aina chingdagi u thambal ama purakpada mawal khanbadu ningsingu ko. Nahakna herlaktrabasu kayabu kuina satpa ngamgadagi. Mathanta kemduna mangjaba haibaduni. Adugidamak warubani aihakna. Ningolgi punsiga karisu khenade khalluduna. Nahakti napan phavini. Ipana khunbuni. Singel nadom satpini. Lairang apan bini. Lairang mak oiravasu tangjaningai leite nahakidi. Maduna awubagini kumhei yengbagi wanidana. Kumhei natte asengbani. Ngasi aiga loinana singda chatkadobani haiba khulakpana khanghaubra. Khanghaui itana taklambani. Nahakna takpati kaidawi. Nahakna ngasai imada chenbado. Hoi lakpagidi lakle. Amuk hankigadobasi oire aina kiribadi. Karigino imana sauramgadra. Saudi sauroi aina ikaizab. Changningna namduna pubani hek hayo. Aisu yauraru. Nangsu horen lakpana hanglaga aina pubani haina khumgadra. Khumdabadi awoiba waba. Adumna khumlabadi aihak nakhoida matung amuk lakpa ngamlaro. Laktravasu phai aina lakpa haibaduni. Kari haibagi ita. Apangbi matada tainaraki. Matana khumjai. Changhandrabadi kamdongni. Namduna changani. Pamhaibi imada. Ibungna kawi haina taklaga hek loire. Ani adugi marakta pari naitom taragi. Tasengna nungsa thikre. Changningna amuk hairagi. Maitai leibak haibadu phajai haida khulakpi inemna. Nahak wari ama tarabra. Kari wari. Khamba thoibigi. Moirang haiba adugi.
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯇꯅ ꯋꯥꯖꯕ ꯍꯧꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯣꯟꯗ ꯌꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯆꯦꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯟ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯥꯛꯃꯩꯅꯤ ꯃꯥꯛꯆꯤꯟꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯠꯂꯤ ꯂꯩꯍꯧ ꯐꯕꯤ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯆꯣꯡꯅ ꯆꯣꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯂꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯆꯠꯐꯝ ꯄꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯔꯩꯅ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯖꯨꯝꯄꯥꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯌꯦꯔꯨꯝꯂꯩ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯅꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯁꯛ ꯂꯩꯆꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯤꯟꯅꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯟ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯡꯒꯪꯂꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯇꯝꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯂꯥꯡꯕꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯇꯤꯅꯤꯡꯂꯦ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯅꯝ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯈꯪꯒꯣꯟ ꯑꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯕꯨ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯊꯟꯅ ꯁꯥꯠꯄꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯛ ꯈꯜꯂꯨ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯆꯔꯣꯡ ꯍꯦꯛꯄꯤꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯆꯪꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯆꯦꯜ ꯊꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯂꯝꯈꯣ ꯆꯪꯅꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ